Selamat marsermon hubanta. Atap adong piga-piga mungkin dobkonsi sermon holi dong na mungkin na perlu iriahkon hita. Ya, paima ipungkah hita parsermonan, mangindo hanami hubani inang Mama Pedro mandoding, mamboan doding, siap ai holi hita martonggo, siap ai holi manangkasi ambilan bani tanggal 21 Maret, humbani pendetata, Pendeta Resortta. Ya, terima kasih, Bang. Mulai hita ma. Mandoding hita Haleluya nomor 18, ayat 1 pakon ayat 2. Hatamu ale Tuhanku. Dodingkon hita. Hatamu ale Tuhanku, arta siaganan ai, sai palokot bai uhurhu, ulang lang hujolom ai, anggo seng be sijoloman hata na madear in, aha ma na bain onjolan ni haporsayaonki. Ayat 2. Ale Jesus, sai kawahkon, sai parorot Ham awon, sai totap haporsayaon mangiankon uhurhon, sai paringgas Ham uhurhu manangihon hata ai, sai horahan bai podahmu songon si Maria ai. Ya, pasonang hita, martonggo hita. Diatei tupa ma hubamu Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus, na dob mangkasomani hanami, boi hanami sehat janah jorgit, haganup in iahapkon hanami, sedo halani gogohnami Tuhan, tapi holongmu hubennami ibagas Tuhan Yesus. Halani ai Bapa, tarpuji tarmulia ma Ham, halani holongmu na songon in banggal hubennami jolma pardosa, ibagas Kristus, ai ma na ialami hanami, ai ma na ididah hanami, anjaha ai ma na gabe gogohnami Tuhan, mandalani goluh bani goluhnami ari-ari. Mangelek hanami hubamu, ase Ham ma bastu hubennami, Tondimu na pansing ma marsora ibagas uhurnami, Tondimu na pansing na dob ilak ibagas uhurnami marsada-sada, mangajari hanami, mamimpin hanami bani haganup hanami marlajar hatamu, atap aha pe na isahapkon hanami, ipikirhon hanami Tuhan, haganup in romban hubani harosuhmu Tuhan. Ididah Ham do tangkas torang uhur pakon pikirannami, lang dong sada pe lang na olat i lobeimu. Mangelek hanami hubamu Bapa, papansing Ham uhur pakon pikirannami, anggo dong na ihorjahon hanami na lang romban i lobeimu, ase ibagas dame na humbani Tuhan hanami boi marsaor ibagas bod ni ari on. Iondoskon hanami haganup parhorja kuriamu, songon ai homa sidea na lape margabung marhitei Zoom on, ase haganup hanami boi dihut marlajar hatamu, ase hata na sihol ipadas ni juak-juakmu Tuhan, lang pitah sebagas pambotoh hubennami, tapi naha hanami manjolom hatamu, anjaha mandalankon hatamu ibagas goluhnami ari-ari. Tarpuji tarmulia ma Ham, iondoskon hanami pendetanami, na mambawaon sermon bani bod ni ari on. Ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami domma martonggo. Amen. Ya, iondoskon hanami ma hubani pendetata manangkasi ambilan tanggal 21 Maret, ai ma humbani Heber 5 ayat 5 das hubani 10. Bere hanami hubani pendeta. Ya. Mungkin dong salah, miskomunikasi tene, Tulang. Iya, iya. Siapkon hanami sibasaon Jeremia 31. Oh, dear. Iya, iya. Ya, lang muat tene, Tulang. Iya, iya. Tene. Ya. Iya. Maaf anggo dong hanami na silap. Terima kasih ma. Jadi nas ni ambilanta sibasaon bani tanggal 21 Maret, ai ma Jeremia. Jeremia 31 ayat 31 das hubani 34. Janah topikni ai ma Kristus bona ni haluahon. Nini sonon. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa. Bahenonku ma padan na baru bani ginompar ni Israel, pakon bani ginompar ni Juda. Sedo songon padan na hubahen bani ompung ni sidea, sanggah na hutogu-togu sidea, laho mamboan sidea luar hun tano Masir. Ai ma padan na niose ni sidea ai, age pe Ahu tuan ni sidea, nini Jahowa. Tapi on do padan sibahenonku bani ginompar ni Israel, dob salpu panorang on, nini Jahowa. Nahkononku do titahku hubagas ate-ate ni sidea, anjaha suratkononku do ai bani uhur ni sidea. Gabe Naibata ni sidea do Ahu, anjaha sidea gabe bangsangku. Lang be ajaran ni sada halak hasomanni, atap saninani mangkatahon bani saninani, tanda ma Jahowa. Ai haganup do sidea mananda Ahu, na etek age na banggal, nini Jahowa. Ai sasaponku do hajahaton ni sidea, anjaha lang be ingat-ingatonku dosa ni sidea. Sibarjai ma dasni. Nasiam inang, nasiam bapa hasoman sahorja, teks ni ambilanta on ai ma patugahkon pasal sonaha do Naibata ai totap berkarya laho manramotkon, laho mampardimata, laho paluahkon bangsani, termasuk hita bani panorang on. Secara konteks, kejadian ni teks ni ambilanta on ai ma tarbuang bangsa ni Naibata hu Babel. Janah halak na tarbuang somalni membutuhkan haluahon. Halak na tarbuang membutuhkan sada panotap. Bahasa sidea pasti maluah. Halani ai, anggo dah hita humbani jenis sastrani, Jeremia bindu 30 das hubani Jeremia bindu 33, boi do isobut sebagai kitab penghiburan. Bagaimana Allah itu menghibur bangsa Israel yang sedang terbuang. Marhite sada pangarapan pasal haluahon. Termasuk ma teks ni ambilanta on menjadi bagian humbani kitab penghiburan ai. Anggo ibasa hita bani Jeremia 31 ayat 23 das hubani 26, ijai ipatugah do baga-baga pasal pemulihan Israel. Na ija Israel itu akan dipulihkan. Kota Jerusalem akan dipulihkan. Sonai age pemulihan pasal peribadatan ni sidea. Maka Allah juga akan memulihkan ibadah mereka kepada Allah. Pemulihan age hubani pasal goluh siganup ari. Atap isobut hita pemulihan akan sumber kehidupan. Sonai age bani ayat 27 das hubani 30, bani ayat on iungkapkon do homa pasal pemulihan bani ganup halak Israel pasca habuangan. Tapi sada hal na menarik hita ganupan, lang sibar pemulihan ai. Pemulihan dalam konteks politik, konteks sosial, ekonomi, na sihol ipulihkon Naibata. Tapi dihut do Naibata memulihkan padan marhite na ibere padan na baru, ai ma na sinobut bani teks ni ambilanta on. Jadi bani konteks on, Naibata do na bertindak dompak bangsani, bukan bangsanya bertindak kepada Allah, lang. Naibata ai patuduhkon pasal inisiatifni na laho paluahkon sidea. Naibata patuduhkon kedaulatan ni Naibata bertindak ibagas goluh ni sidea. Termasuk kedaulatan ni Naibata ibagas na paluahkon sidea, sonai age kedaulatan ni Naibata ibagas na membaharui padan dompak bangsa ai. Bani ayat 31 das hubani ayat 32. Ipungkah do teks on marhite na mangkatahon sonon: Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa. Hata tonggor ma, na roh ma panorangni, patugahkon sada panorang na sihol roh, lape terjadi. Tetapi age pe panorang ai lape terjadi, pahara na pasti do ai. Age pe topatni lang iboto bangsa ai. Tonggor ma, na roh ma panorangni, sekaligus homa sihol mangkatahon bahasa Naibata do simada panorang. Jadi anggo idah hita bani teks-teks aslini, panorang ai ibagas bahasa Yunani isobut dengan kairos. Jadi bani teks Yunani kuno, kairos itu adalah saat yang tepat atau yang benar. Saat yang tepat atau yang benar. Jadi, na roh ma panorangni itu ingin mengatakan akan ada saat yang tepat atau saat yang benar. Janah kairos ai homa berarti do homa sesuatu yang khusus yang akan terjadi. Jadi, na roh ma panorangni sekaligus do homa sihol patorangkon banta bahasa martuduh-tuduh hubani sesuatu yang khusus yang akan terjadi. Aha ma ai? Ai ma na sinobut bani ayat 31 das hubani ayat 34. Secara khusus bani teks ni ambilanta on, sesuatu yang khusus yang akan terjadi ai ma nini: Bahenonku ma padan na baru bani ginompar ni Israel pakon bani ginompar ni Juda. Tontu hita ganupan, mararti do ai domma adong hinan padan paima padan na baru on. Jadi anggo ibasa-basa hita bani 1 Musa bindu 12, 1 Musa bindu 15, adong do padan ni Naibata hubani si Abraham, na sekaligus padan ni Naibata hubani bangsa ai. Bani 2 Musa 20, adong do padan ni Naibata hubani si Musa. Sonai age padan ni Naibata hubani bangsa ai, marhite na ibere dua loh batu na marisihon 10 titah, na gabe hataridahan ni panramotion pangkasomanion ni Naibata hubani bangsa ai. Tontu na gabe pertanyaan ai ma, anggo domma adong hinan padan, mase porlu adong padan na baru? Tontu hita ganupan, on berhubungan dengan kegagalan ni bangsa Israel setia dengan padan na dob ibahen. Jadi bani kehidupanta pe hotop do terjadi na sonai ai. Ketika ada orang yang gagal menepati padan janji covenant ai, maka biasanya akan dikeluarkan padan janji yang baru. Mase porlu padan na baru? On ma jawaban ni Naibata dompak sikap ni halak Israel. Isobut bani teksta on, bahasa age pe domma itogu-togu Naibata sidea, tapi iose sidea do padan in. Meskipun Allah telah menuntun mereka seperti seorang ayah yang mengambil tangan anaknya dan menuntunnya berjalan, tetapi anak yang dituntun ini tidak setia, tidak taat. Sonai ma gambaran ni Naibata pasal bangsa on. Age pe domma itogu-togu Naibata sidea laho luar hun tano Masir. Meskipun Allah telah menuntun mereka keluar dari tanah Mesir, meskipun mereka telah berjanji di hadapan Tuhan bahwa Tuhan adalah Tuhan mereka dan mereka adalah bangsa Tuhan, tapi iose sidea do haganupan ai. Perilaku ni halak Israel on usih songon sahalak niombah na berperilaku tidak baik, tidak taat terhadap orang tuanya. Janah hita ganupan, nini, ketidaktaatan seorang anak kepada orang tuanya itu melebihi rasa sakit dari ketidaktaatan seorang hamba kepada tuannya. Halani ai, inisiatif ni Naibata do laho mambahen padan na baru dompak bangsa on. Pardong ni padan na baru in ai ma, halani iidah Naibata bangsa ai lang taat, lang mangasup manaati padan na parlobei ai. Bani ayat 33 das hubani ayat 34, isobut do ijai pasal padan na baru ai. Ija do kebaharuan ni padan ai? Nini bani ayat 33, nahkononku do titahku hubagas ate-ate ni sidea, anjaha suratkononku do ai bani uhur ni sidea. Kebaharuanni ai ma, lang songon padan ni Naibata na parlobei ai, na isuratkon bani titah na 10, bani dua loh batu, na ibere Naibata hubani si Musa sanggah i Dolog Sinai. Kebaharuanni ai ma, domma ibagas ate-ate pakon ibagas uhur ni sidea. Mase ibagas ate-ate pakon ibagas uhur? Jadi hita ganupan, sahalak teolog na margoran Stephen Vogt mangkatahon, menjelaskan soal on, nini sonon. Gagasan untuk menuliskan perjanjian yang baru itu di hati manusia bukanlah gambaran yang aneh bagi penduduk kuno Israel. Jadi nini gambaran tentang hati itu sesuatu yang sudah familiar bagi masyarakat Timur kuno atau Timur Tengah kuno tene. Halani memang bani panorang ijia buei kebudayaan na manombah gana-gana atap na sinobut budaya paganisme. Bani budaya paganisme, panombah gana-gana atap praktik kekafiran, adong do sada tradisi untuk memeriksa seseorang. Apakah seseorang itu bersalah, apakah seseorang itu tulus, dan lain sebagainya. Adong sada tradisi ija seekor hewan muda, terutama seekor domba jantan, disembelih untuk mengetahui jawaban atas pertanyaan atau untuk menemukan jawaban atas diri seseorang. Janah dobkonsi isembelih hewan kurban ai, maka bagian dalamnya dikeluarkan. Secara khusus jantungnya, hatinya, dan paru-parunya. Humbani tolu media on ma, jantung, hati, dan paru-paru, ibasa, dilihat, diteliti, sonaha do sasintongni sada-sada halak ai. Apa masalahnya, apa kesalahannya, apa yang terjadi pada dirinya. Janah marhitei penelitian ai ma ibere tambarni. Jadi ijon Jeremia memakai istilah itu. Naibata mamakai istilah ai ase iura iarusi haganupan halak. Bahwa Allah menempatkan perjanjian yang baru itu, padan na baru ai ibagas ate-ate ampa ibagas uhur ni sidea. Ini bukan mau mengembangkan kembali budaya kekafiran, lang. Tetapi sebagai media yang lebih mudah untuk dipahami. Ase sidea mangarusi tene. Mase ibagas uhur, ibagas ate-ate? Karena memang di situlah hasomalan ni budaya pagan ai bisa memeriksa tentang pribadi seseorang. Ambah ni ai, ipahami uhur pakon ate-ate ai adalah sumber atap pusat kehidupan. Marhite ai lang adong be alasan bani sidea laho mangkatahon seng ongga hubasa padan ai, seng ongga hubotoh titah na 10 ai, lang ongga huidah titah ai, lang ongga hutangar titah ai. Aha ma titah ai? Maningon Naibata do na gabe Naibata ni sidea, janah sidea gabe bangsani. Hata ni Naibata pakon panandaion ni sidea dompak Naibata domma gabe bahagian ni goluh ni bangsa ai. Halani domma ibagas ate-ate, domma ibagas uhur. Tidak lagi di luar diri mereka, songon dua loh batu ai, tetapi sesuatu yang sudah ada di dalam kehidupan mereka. Seng sibar ai nini, sonai age hajahaton ni bangsa ai pe domma isasap, anjaha lang be ipadingat-dingat Naibata dosa ni sidea. Domu hubani padan na baru na isuratkon ibagas ate-ate ampa ibagas uhur ai, nini sahalak teolog na legan mangkatahon sonon, Louis Stulman. Internalisasi hukum memberdayakan Israel untuk mencintai dan menaati Tuhan. Jadi, marhite na mamasukkon padan na baru ai hubagas ate-ate pakon uhur ni sidea, nini Louis Stulman ai, itu akan menguatkan orang Israel, orang percaya untuk mencintai dan menaati Tuhan. Dan itu sekaligus menuntun bangsa Israel untuk tidak gagal lagi taat kepada perjanjian ai, taat hubani padan na baru ai. Meskipun umat Tuhan tidak dapat mematuhi perjanjian lama itu, marhite padan na baru ai, itu akan memberikan pengharapan dan akan memberikan pemahaman pasal inisiatif Tuhan yang melakukan penebusan hubani sidea. Inisiatif ni Tuhan do na paluahkon sidea humbani haganupan hajahaton ni sidea. Janah inisiatif ni Tuhan do manuratkon padan na baru ai ibagas ate-ate ni sidea. Tontu hita ganupan horja ai sonari domma ijalo hita ibagas Jesus Kristus. Karya penyelamatan itu telah kita terima di dalam pribadi Yesus Kristus. Padan na baru ai domma ijalo hita ibagas Jesus Kristus. Bahkan domma ijalo hita ibagas Tonduy Napansing. Lang sekedar isuratkon be inahkon ibagas uhur ampa ate-ate, tetapi Allah itu, Trinitatis itu di dalam Roh Kudus telah diberikan kepada kita, telah ada di dalam diri kita. Lang isuratkon be, lang inahkon be, tapi dimasukkan ke dalam diri kita marhite Tonduy Napansing. Janah Tonduy Napansing ai do songon na ihaporsayai hita, na gabe hagogohon banta na laho mangkorjahon hata ni Naibata. Tonduy Napansing ai do na gabe hagogohon banta na laho mangkagoluhkon taat hubani padan na baru ai. Janah Tonduy Napansing ai do na mangondingi hita humbani hagogohon na sihol mambobai hita ase ulang taat hubani padan na baru ai. Domu hujai hita sonari domma manggoluh ibagas padan na baru. Ibagas padan na baru dompak Naibata. Padan ai lang sibar inahkon ibagas ate-ate ampa isuratkon ibagas uhurta. Tapi domma ibere homa Tonduy Napansing laho mangkasomani, mampargogoi, mangondingi hita mangkagoluhkon padan na baru ai. Sebagai halak na porsaya, kita dipanggil untuk menaati firman Tuhan dan meletakkan firman Tuhan itu di dalam pikiran kita, di dalam hati kita. Sehingga itulah yang akan terus-menerus mengingatkan kita untuk mematuhinya dan tinggal di dalam kasih-Nya. Ketika hukum Tuhan, ketika padan ni Naibata ai ibagas goluhta, maka Roh Kudus akan memampukan kita untuk melakukannya. Tentu padan na baru ai didasarkan pada belas kasihan Allah. Padan na baru ai didasarkan pada pengampunan Allah akan segala dosa-dosa kita, akan segala ketidaktaatan kita. Dan pengampunan itu adalah rencana Allah, rencana penyelamatan Allah na dob iwujudkon marhite Jesus Kristus na mate laho mangkopkop hita. Jadi sonai ma penghantar ni bahan piata na boi padas hanami, ondos hubani tulang Porhanger. Ya, diatei tupa ma hubani pendeta nami na dob mengantar tene parsermonanta, ai ma sitangkason bani tanggal 21 Maret. Ya, domma ibogei hita hatorangan ni humbani pendetata, sonari ibere ma panorang hubanta, marhite aha na dob nakonai ipatorang pendetata, boi do marsungkun, boi do mungkin ia mambere kesaksian, tapi secara singkat dan padat tene. Ya, ibere hanami panorang hubanta. Ise humbanta? Ya, ise humbanta? Otik manungkun, Bang. Ya, baen ham, Bapak Wiwit. Ya, domu bani hato, salam ma banta haganupan. Domu bani hatorang Bapak Pendeta nongkan ai. Dob hutangkap otik ai, tak lang namin ai inti ni ambilanta on, tapi gabe hudingat na lewat bahwa masa do ijia homa sidea manontuhon jalan hidup atap pe na terjadi hubani ia sidea na parlobei, ai ma marhitehon ni na mamotong ipareksa bagian dalam ni panditata nongkan ai. Hudingat homa, sapari ongga do, anggo mamotong daya ogan, anggo sisurdukkonon bani sada halak, ibotoh na matua do homa, Sonon holi sonon nini. Naha do ai sebetulni? Dong do ibagas haporsayaonta ai, atap na memang ai berlalu ma ai, atap na jalan dope ai banta sonari on? Terima kasih ma, Bapak Pendeta. Ya, iondoskon hanami, domma jelas tene. Sungkun-sungkun ni Bapak Sintua Gani Sipayung. Bere hanami panorang hubani pendetata. Ya, terima kasih ma. Tontu anggo teks on hidup dalam konteks Simalungun, domma pasti kontekstualisasi na ipatugah Tulang Gani nangkin na gabe usihan ni teks on tene. Ya. Jadi lang domba jantan ni sayat tapi dayok. Ibuka bagian dalam ni, ipareksa hati-hati ni. Anggo dalam konteks teks on, konteksnya terjadi i tanoh Simalungun. Pakon sasintongni bahat do kebudayaan-kebudayaan na legan na hampir dos pakon on tene. Ya. Termasuk budaya-budaya dunia. Tapi songon na isobut hanami, mase ai iangkat, halani memang penjelasan pangarusion tentang ate-ate ai sudah sangat familiar bani na manangar. Bukan dalam konteks na laho memelihara praktik kekafiran ai, lang, ya. Tapi bagaimana pendengar ni ai, bangsa Israel ai, yang juga banyak dikelilingi oleh praktik-praktik parugamaon na legan, bisa memahami bahwa padan na baru ai ada di dalam hati kita, yang tidak bisa dibohongi lagi ketika Allah meminta pertanggungjawaban tentang kesetiaan kita kepada Tuhan. Halani anggo ipareksa, lang boi hita mangkatahon, lang ongga hutangar titah ni Naibata ai. Lang ongga hubogei titah ni Naibata ai. Lang ongga huidah aturan ni Naibata ai. Karena dia sudah ada di dalam diri kita. Ya. Maka sebenarnya kenapa ibagas ate-ate? Ya. Tidak ada orang lagi yang bisa berbohong. Tidak ada orang lagi yang bisa mengatakan, "Saya tidak pernah mendengar itu." Sehingga dia bebas untuk tidak melakukan apa yang dikehendaki Tuhan. Janah ai do hubunganni holi hubani ayat 34. Makani ihatahon, lang be ajaran ni sada halak hasomanni, atap saninani mangkatahon bani saninani, tanda ma Jahowa, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Memang ra do terkesan, ya berarti lang be sipodahan, lang boi be marsipodahan hita sama hita. Lang ai artinya on ma tene. Bukan itu artinya. Tapi tidak ada alasan bagi orang untuk tidak lagi mengenal Tuhan karena sudah dituliskan di dalam ate-ate. Ya. Domma isuratkon ibagas dirita, bukan sesuatu di luar diri kita lagi. Jadi bani bangsa Israel age banta na dob mandaihon manjalo Jesus ai, kita tidak ada alasan lagi untuk mengatakan saya tidak tahu. Sehingga kita perlu ipasingat, ipasingat. Age pe pasingatkon itu sesuatu yang harus kita lakukan. Tetapi anggo lalap do hita masih di dalam soal-soal internal, maka kita tidak akan mampu menjawab panggilan Tuhan, suruhan Tuhan itu. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Beritakanlah Injil kepada seluruh bangsa. Kalau kita masih tetap mengurus urusan di dalam kita, kalau kita belum yakin dengan firman Tuhan yang telah ditanamkan di dalam ate-ateta. Maka sebenarnya ini ingin menunjukkan harus ada peningkatan iman percaya. Ya. Harus ada peningkatan keyakinan kita kepada Tuhan. Bagi orang yang telah disampaikan firman Tuhan kepadanya, telah disampaikan dalam hidupnya Tonduy Napansing ai, domma ijalo hita Tonduy Napansing ai, maka tugas kita sebenarnya adalah Laho ma hanima, podai hanima sagala bangsa. Bukan lagi dalam konteks internal, ya. Age pe boi do tong ai ihorjahon hita. Tidak salah juga dalam konteks internal kita saling menguatkan, saling mengingatkan tentang firman Tuhan. Tapi yang dipanggil ada, harus ada loncatan iman kita. Jangan lagi di hal-hal internal, tapi kita harus keluar hubani sagala bangsa. Terima kasih ma. On do sese hubani. Ya, terima kasih ma. Iya, domma nongkan ai ibalosi tene. Jadi artini, taridah ma namin naha goluh ni halak na dob Tonduy Napansing ilak ibagas uhurni tene pendeta nami. Ai ma nongkan ai na itangkap hanami. Ya, nah mangihut ise use dong pe manorangta. Aku, Pak Porhanger. Baen ham, Pak Joseph. Terima kasih, shalom untuk kita semua. Saya mau bertanya, apakah Yeremia 31 ini sampai dengan 34 ini dapat dikatakan ini adalah tanda-tanda yang sudah ada pemberitahuan sebelumnya bahwa Yesus Kristus itu akan hadir. Karena di sini disebutkan pasal 31, sesungguhnya akan datang waktunya, demikianlah firman Tuhan, aku akan mengadakan perjanjian baru. Perjanjian baru ya, dengan kaum Israel dan kaum Yehuda. Nah, di ayat 34 paling terakhir, disebutkan di situ, sebab aku akan mengampuni kesalahan mereka dan tidak lagi mengingat dosa-dosa mereka. Jadi artinya ini adalah satu hal, pada saat perjanjian lama akan sudah diberitahukan bahwa Yesus itu akan hadir dan diutus dia untuk mengampuni segala kesalahan dan tidak akan mengingat dosa-dosa kita lagi. Itu pemikiran dari saya, mungkin perlu juga penegasan dari Bapak Pendeta perihal apa yang saya tangkap dari konteks ini. Terima kasih Pak Pendeta, Pak Porhanger. Shalom. Ya, shalom ma, shalom tene. Domma nongkan ai tangkas tene pendeta nami, iondoskon hanami ma hubani pendeta mambalosi sukun-sukun ni Bapak Joseph. Ya, tentu hita ganupan, banta, perjanjian lama itu adalah bagian yang digenapi di dalam perjanjian baru. Tentu tongon songon ni sinobut ni Tulang Haloho, memang keselamatan itu kita terima dalam, digenapi dalam pribadi Tuhan Yesus Kristus. Maka adong do tulisan mangidah Yeremia 31 ayat 31 sampai 34 ini berhubungan erat dengan Roma pasal 7. Jadi di mana di sana ada perubahan tentang orang yang hidup dengan titah Taurat itu menjadi hidup di dalam idop ni uhur ni Naibata, di dalam pribadi Yesus. Ya. Jadi kalau kita melihat Yeremia 31 ini, kita bisa membandingkannya dengan Roma pasal 7, di mana itu isunya adalah tentang keselamatan yang bukan karena Taurat, tetapi karena idop ni uhur ni Naibata, karena kasih karunia Tuhan yang kita terima di dalam pribadi Yesus Kristus itu. Janah sonari kita terima penyertaan Tuhan itu, keselamatan itu sudah kita terima di dalam Roh Kudus yang akan menjaga keselamatan itu agar tetap menjadi milik kita. Marhite na ipargogoi hita laho mangkagoluhkon padan na baru ai, dia menjaga kita untuk tetap setia dengan padan yang telah dituliskan dalam hati kita. Jadi pasti adong hubunganni, jawabannya pasti di dalam perjanjian baru, rencana keselamatan haluahon na sihol ibere Naibata hubani bangsa Israel itu digenapi dalam konteks kita menerima haluahon humbani Jesus Kristus. Dan bukan hanya itu. Ya. Ketika orang Yahudi itu, Israel itu menolak firman itu, dalam konteks Roma 7 itu, kita di luar Yahudi yang tidak hidup di dalam Taurat menjadi mendapat keselamatan. Ya. Jadi dapotan haluahon do hita. Ya. Tontu ai do konsekuensi. Orang yang menolak padan na baru ai, maka dia tidak akan menerima keselamatan. Tapi keselamatan itu menjadi terbuka bagi setiap orang. Termasuk kita sonari, na lang Jahudi, na lang marsunat, lang hidup di dalam Taurat, tapi manggoluh ibagas idop ni uhur ni Naibata. Halani anggo ibasa hita Rom 7 itu, maka sebenarnya bagi orang Kristen Yahudi, yang non-Yahudi itu tidak berhak menerima keselamatan kalau tidak hidup sesuai dengan Taurat, disunat, dan lain sebagainya. Terima kasih ma. On do sesuai bani poranger. Ya, terima kasih. Domma jelas tene, Pak Joseph? Udah jelas ya? Oke. Ya, ise use? Bere nami panorang. Bahen ham, Bapak Relki. Ya, terima kasih. Salom huma hubanta ganupan. Selamat sore. Selamat sore, ya. Terima kasih hubani Bapak Pendetanta na dob patorangkon secara gamblang tene. Tapi age pe sonai, ingin au semacam konfirmasi pakon manungkun kin ya. Alani au hira baru pe hubasa istilahnya Jeremia. Jadi sonari das ma i Matius ya. Jadi na pertama sihatahononku manungkun soal aha on tene judul ni nongkan ai, anggo ijon hubasa perjanjian baru ya oleh Tuhan pakon bangsa Israel dan Juda. Jadi na husungkun ijon, anggo idah hita on perjanjian baru, membuat ke apa, kesepakatan yang baru. Berarti Tuhan kan olo do istilahnya membere uhur, mengubah kesepakatan na sebelumni. Masih adong na baru, berarti adong na lama. Songon sonari on, adong istilahnya new normal ya kan? Adong na dokah, adong na baru. Nah, jadi ibotoh hita homa bahwa ya Tuhan bani Jeremia on do mangkatahon bahwa Tuhan itu kejam kepada yang tidak patuh kepada Dia, tetapi akan sangat memberkati besar bagi mereka yang patuh kepada Dia. Hape ijon ibaen ma perjanjian na baru. Jadi sungkun-sungkun hujon, apakah bani perjanjian lama on jolma na ijia ibaen Tuhan do tong mangubah uhur untuk mangkaholongi sidea? Apakah bani zaman sonari on atap setelah perjanjian baru ma hatahonon atap zaman hita sonari on, hira-hira sonai dope Tuhan hubanta on? Anggo domma banggal salahta, lalu olo dope Tuhan mambaen perjanjian na baru sehingga na ihatahonni bani Jeremia 17 ai bahwa kutukan dan berkat, ada dua berkebalikan di sana kan. Nah, Jeremia 17 ayat 7 pakon 8, ai ma kontras pakon Jeremia 17:5 pakon 6. Jadi adong kutukan, tapi hadiah juga kalau dikasihi. Nah, jadi sonari on hira-hira sonai dope holi Tuhan hubanta bisa mengubah sikap Tuhan itu kepada kita, sehingga begitu kita diampuni walaupun kesalahan besar telah kita lakukan. Jadi ai ma na pertama. Na paduahon, untuk konfirmasi soal Tonduy Napansing. Anggo ma pardinganku soal Tonduy Napansing, dob konsi naik Tuhan Yesus hu surga, Lalu iutus Tuhan ma Tonduy Napansing ase ai manuntun hita jolma. Jadi berarti dobkonsi mate, dobkonsi naik justru Tuhan, baru roh Tonduy Napansing hu dunia on. Jadi konfirmasi do bangkon. Halani sebelum on pe kan domma dong Tuhan aha, Tonduy Napansing. Sebelum Tuhan Yesus naik. Jadi konfirmasiku bani Bapak Pendeta, sejak sadihari do sebenarnya Tonduy Napansing adong i dunia. Ketika Petrus menyaksikan Yesus itu naik kah, maka turun Roh Kudus, atau bahkan jauh-jauh sejak itu? Ai minta konfirmasi hubani Bapak Pendeta. Terima kasih. Nah, jadi adong dua sukun-sukun tene. Jadi na parlobei nokkan ai, apakah ibagas konteks na sonari, apakah Allah masih mengerjakan hal yang sama songon bani padan na basaia dalam konteks Jeremia? Na paduahon nokkan ai menarik memang, jadi sada tantangan dalam hal sukun-sukun ni Bapak Rehoki. Pigan do Tonduy Napansing ai adong i dunia on? Apakah dobkonsi Yesus naik atap i Perjanjian Lama pe domma dong? Ai ma kira-kira mungkin boi lengkapi ai holi bani Bapak Pendeta. Indoskon nami bani Bapak Pendeta. Ya, terima kasih. Na jelas, na parlobei ai ma, lang adong literatur Alkitab na boi menjelaskan apakah masih ada padan na baru. Halani na dong ai ma, dobkonsi ibere Tonduy Napansing banta, kita akan memasuki satu tahapan lagi, yaitu menantikan Yesus datang dari surga untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Maka dengan jelas, boi sobuton nami, maka tidak ada kemungkinan padan na baru ibahen Naibata use. Padanni tading aha do? Dia akan datang kembali untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Anggo ianggap hita padan ai tene. Na paduahon, apakah Tuhan masih akan, Naibata ai masih akan tetap mengampuni kita dalam konteks sekarang? Mungkin boi paganjang hanami sukun-sukun ai. Apakah Tuhan Naibata ai tetap mengampuni kita sekarang, age pe lang adong padan na baru be, atap padan yang terbaru? Halani dong padan na lama, padan na baru, padan yang terbaru yang akan dihasilkan kembali dalam konteks kehidupanta sonari. Hita ganupan, sada hal na pasti ai ma, Allah itu tidak pernah berhenti dalam pekerjaannya untuk menyelamatkan kita. Ai perlu ijolom hita tene. Allah itu tidak pernah berhenti untuk menyelamatkan kita. Maka dia kita, bila kita babakan ni Alkitabta ai, Allah itu begitu mengasihi kita, maka dalam tradisi penciptaan Allah itu digambarkan Allah yang menciptakan kita manusia secara khusus. Tidak sama dengan ciptaan lain. Allah itu sangat mengasihi manusia. Maka dia ditempatkan di sebuah taman yang sangat luar biasa. Allah itu adalah Allah yang menyelamatkan, Allah yang mencipta, Allah yang mengasihi manusia. Tetapi kasih Allah itu tidak direspon dengan baik oleh manusia, maka manusia menjadi jatuh ke dalam dosa karena dia ingin sama dengan penciptanya. Dalam konteks kejatuhan manusia ke dalam dosa, Allah yang mengasihi manusia itu masih tetap mengasihi manusia marhitei pribadi Jesus Kristus yang akan menyelamatkan kita dalam dosa. Janah hita ganupan, age pe kasih Tuhan yang diwujudnyatakan dalam Yesus Kristus yang mau memberikan nyawanya, membuat manusia supaya selamat, juga tidak direspon dengan baik oleh manusia. Dia, Allah itu tidak putus asa untuk mengasihi kita. Ibereni ma padan na baru, isuratkon ibagas ate-ate ampa uhurta. Dan Dia memberikan Roh-Nya yang kudus, na laho menopang kita, sehingga kita tidak merasa sendiri menjalani kehidupan. Maka parroh ni Tonduy Napansing ai diangkat gereja mula-mula menjadi awal berdirinya gereja. Tontu domu hujai adalah sebuah kepastian banta. Karya penyelamatan Allah itu berlanjut terus. Age pe lang adong be padan yang terbaru ijalo hita domu hubani konteks kehidupanta bani panorang on. Tontu sungkun-sungkun na berikut ni memang on sangat dogmatis tentang roh. Ya. Karena itu juga harus dihubungkan dengan paham kita tentang Trinitatis, sitolu sada ai. Ya. Mungkin ijon langsung hu panorang ni tene, tapi mungkin melalui tema-tema teologi bisa nanti kita jawab. Anggo idah hita, bahasa dalam konteks Perjanjian Lama, penampakan roh itu, anggo baik kita dalam konteks Musa na naik hu Gunung Sinai laho manjalo dua loh batu ai, dikatakan di sana Allah menampakkan wajah-Nya di mana ada semak-semak terbakar. Lalu Musa tidak mampu melihat wajah itu. Boi do ai kita gambarkan sebagaimana Allah menunjukkan diri-Nya sebagai roh. Bani konteks Yohanes Pembaptis, ketika Yohanes Pembaptis ingin membaptis Yesus, dia berkata, "Aku tidak layak membaptis Dia, karena aku membaptis dengan air, tetapi Dia membaptis dengan Roh dan api." Maka dungkon si ai sogok ma nini asas. Kalau kita, Alkitab sering mengandaikan, menggambarkan roh itu seperti burung merpati. Janah bani konteks dobkon si naik Jesus humbani hamatean naik hu nagori atas, maka Dia mengatakan akan ada Roh Kudus, Tonduy Napansing, na laho mangapiti, na laho mampargogoi para susian ai, para orang yang percaya. Tontu hita ganupan, maka kita harus melihat itu dalam konteks Trinitatis, walaupun dalam konteks pembabakannya, Roh Kudus itu dinyatakan diberikan kepada kita sesudah kenaikan Yesus ke surga. Tapi dalam konteks Trinitatis, kita harus mengamini bahwa Allah, Yesus Kristus, dan Roh Kudus itu adalah satu pribadi yang sama, yang ada mulai dari tradisi penciptaan. Ya. Tentu ase lambin bagas sasintongni, ini harus memang satu sesi pembinaan tentang pneumatologi. Ya. Nah, i ma, Tulang Pranger. Ya, terima kasih, Pak Pendeta. Iya, domma Pak Rocky. Ya, ya, terima kasih, Pak Pranger. Iya, memang on Tonduy Na Pansing dalam konteks Perjanjian Na Baru memang hubani halak na dob porsaya hubani Kristus, domma ilak Tonduy Na Pansing ibagas uhurni. Domma hona ipatorang pendeta, aha hataridahon ni Tonduy Na Pansing ibagas uhurta tene. Ai ma na hona icatat hanami, ai ma na laho mampargogohi hita, menggerakkan hita ibagas mandalankon hata ni Naibata, anjaha mangarusi hata ni Naibata lang pe hita ai, anjaha ai ma manolong hita, boi hita mandalankon aha na romban hubani hata ni Naibata. Iya, ai ma. Jadi Tonduy Na Pansing, anggo ibotoh hanami, lang pitah bani Perjanjian Na Baru, halani bani Perjanjian Na Lama pe Joel domma patugahkon bahwa Tonduy Na Pansing holi na igenapkon bani Lahoan Apostel 2 tene pendeta nami. Jadi mulai hunjai ma hinan idah hita, apostel ibagas kuasa ni Tonduy Na Pansing mangambilankon Ambilan Na Madear, boi bahat halak na porsaya halani horja ni Tonduy Na Pansing, sedo halani horja ni jolma. Terima kasih ma. Ya, jadi huapkon on ma panorangta tene, domma jam 6.14. Ipukah hita nangkonai jam 5.14 anggo lang salah. Ya, domma boi ai. Nah, kira-kira dong pe? Ada tambahan sedikit, Bang. Iya, Benham, Bapak Sintia. Ya, pitah manambahkon do na hansa, memang anggo bani mandalankon hata ni Naibata, maningon uhur do lobei tene. Jadi uhur do na iperbaharui, ai ma na marhorja ibagas goluhta. Firman yang diberikan Tuhan kepada hati dan pikiran kita itu yang bekerja sehingga mengubah sikap hidup kita. Jadi anggo ihatahon Joel, ibagas penyesalanta, jangan koyakkan bajumu, jangan koyakkan pakaianmu, koyakkanlah hatimu. Jadi maningon ibagas hati yang hancur do hape hita sabotulni, ibagas na manjalo hata ni Tuhan, na memang isadari hita, pardosa do hita, seharusnya kita tidak layak menerima anugerah daripada Tuhan, tapi Tuhan sudah memberikan anugerah. Anugerah na parlobei ai ma hubani bangsa Israel, mereka telah dibawa keluar dari Mesir ke tanah perjanjian, tapi nyatanya mereka tidak setia. On ma na ipaingat Naibata hubani bangsa Israel, ase ihatahon, titah hata ni Naibata, lang pitah tarsurat be ai bani dua loh batu, tapi memang dimasukkan ke dalam hati kita. Ase uhurta ma na menyadari kita yang seharusnya yang tidak layak, tapi diberikan Tuhan anugerah keselamatan hubanta. Ya, jadi anggo idah hita ibagas praktekni, mase parinangon gati lebih sadar, halani parinangon mamake hati, sensitif hubani uhur, dibandingkan dengan pria hanya memakai logika. Sehingga semua apa yang telah dibicarakan, anggap aja itu angin lalu. Tapi anggo na siinang memang betul-betul iparuhurhon hata na domma masuk hubani uhur pakon pikiranni. Ya, jadi anggo masuk ma memang hata ni Naibata hu bagas uhurta, Ai ma na marhorja, sehingga kita semakin disadarkan, ise do sabotulna hita i lobei-lobei ni Tuhan. Lang mararti sabotulni hita tene. Tapi halani arga do iahap Naibata hita, kita adalah umat pilihan-Nya, Dia tidak mau kita mati di dalam kebinasaan. Dia tidak mau kita mati di dalam keberdosaan kita, tetapi Dia berusaha lagi supaya firman itu dimasukkan di dalam hati, sehingga firman itu yang bekerja di dalam hidupta. Jadi, marhiteihon ni on, lang hape pardarat, parbagas ai do na irubah. Han bagas do laho kaluar, atene. Jadi, ahu menarik do huahap na ibagas Joel ai ge, Joel 2:13, di dalam penyesalanmu, jangan koyakkan pakaianmu, koyakkanlah hatimu. Jadi kita di dalam menerima firman itu dan menyesal akan segala dosa kita, hati kita sebenarnya harus bersikap udah hancur. Lang adong mararti be hita. Ai ma ase boi hita berubah hidup kita di dalam Tuhan. Ai ma otik, terima kasih ma. Tutup. Ya. Olos speakermu, pendeta nami. Ya. Panutup ma, panutup dobkonsi ipadas ni Bapa Sintia nongkan ai, ase bere hanami, ham ma manutup closing bani parsemonanta. Ya, dari hita ganupan, bani hasoman sahorja, nasiam inang bapa, sada pahara na gabe barita malas ni uhur banta, evangelium banta, bahwa Allah itu selalu berupaya laho paluahkon hita. Naibata ai totap marusaha laho paluahkon hita. Tontu ai do sada pahara na terpenting. Lang marnaloja Ia paluahkon hita. Dengan berbagai cara Allah menyelamatkan kita. Age marhite na ibere Anak-Ni Jesus Kristus ai. Konteks ta on ibere padan na baru. Isasa paganup dosa-dosanta, ibere homa Tonduy Napansing. Maka panggilan orang percaya adalah mengimani, menghidupi holong ai na dob isuratkon ibagas ate-atenta. Bangku sandiri, padan itu adalah holong. Anggo ibandingkon hita hubani teks ni ambilan sibasaon bani tanggal 7 Maret, Matius ai kan, titah na baru do berehkononku, isuratkon bagas ate-ate ni uhur pikiranni. Maka padan itu adalah bentuk dari kasih Allah yang telah ditanamkan dalam diri kita. Tontu halak na dob ibere holong, maka dia harus merespon kasih itu dengan menghidupi kasih itu ibagas pargoluhon ni siganup ari. Tontu ai do, sehingga ulang dong songon istilah tene, kasih bertepuk sebelah tangan. Tontu ai lang boi, maka tidak akan menghasilkan sesuatu kebaikan. Terima kasih ma, on do suse hubani tulang poranger. Ya, terima kasih ma. Domma salosei parsermonanta. Jadi mungkin adong piga-piga hal na sihol ipadaskon nami na parlobei. Nah, dobkonsi ipadaskon nami anggo dong sukun-sukun ibere hanami panorang. Domu hubani keputusan majelista bani tanggal 18 Februari 2021, anjaha domma itingtingkon bani tanggal 21 Februari tene. Boi do itorih hita bani tingting, bani WA-ta masing-masing. Jadi domu hujai, sihol hanami mandalankon rencana ai ma penetapan atap pelantikan hubani hasomanta sahorja na dob mapilih gabe sintua atap gabe samas. Ai ma na sihol idalankon hanami bani ari Minggu on, ai ma na parlobei. Ea, jadi lang pala salah, naha do teknis pelaksanaan, anggo misalni idalankon holi pelantikan, domu hubani penetapan, domu hubani riahta, minta maaf lang riahta, keputusan majelista, ase ilantik ma sidea, atap itetapkon ma sidea na mamilih sintua, itetapkon ma sidea gabe sintua, songon ai samas, itetapkon ma sidea hubani samas, domu hubani keputusanta, anggo panambalan ai ma dob posi holi salosei pembinaan, ai ma na dob iputuskon hita. Ea, ibere hanami panorang, ai ma na sihol ipadaskon hanami bani sermonta bani kesempatan on. Sukun-sukun Bapa parhangar nami. Ea, baen ham Pak Ria. Dong das ai sukun-sukun hu Pak parhangar nami. Ya. Halani sadokah on hita kan, ganupan hita dob posisi pemilihan samas. Kuingat au samas pertama tahun 2010 terpilih, baru ma ibaen hita i gerejata pembinaan bersama. 2015 na lewat pe, sonai do hita. Ilantik ma lobei, baru pembinaan bersama. Ya. Jadi hanami objek ijon sedikit bingung, seolah-olah di-justice. Kenapa seperti kami mendapat pengajaran dulu baru ditabalhon? Mase lang songon na somal hita? Somal ni hita sarupa do hita ganupan, songon na tahun ni 2010, pembinaan do hita i Sibolangit secara bersama. Ya. On hanami merasa sedikit ter-justice perasaan nami, seolah-olah kami itu jauh sekali di bawah parhorja na selama on. Mase lang seragam hita songon na somal? Baru idah hita pe kuria na legan. Domma melaksanahon songon na somal, songon na undang-undang na baru on. Mase maningon legan tong hita? Ai ma sukun-sukun na bakku. Mohon penjelasan Pak Parhanger. Ya, terima kasih Pak Ria. Jadi terima kasih ma bani sukun-sukun ni Pak Ria. Jadi na parlobei ibalosi hanami, holi boi itambahkon ni Bapak Pendeta tene tentang dong pelantikan, siap ai holi dong panabalan. Jadi domu hubani keputusanta do na idalankon hanami, ai ma sepakat do hita bani tanggal 18 ai bahwa hita panabalan idalankon dob konsi pembinaan. Ai keputusanta ma ai. Mangelek hanami anggo ai domma keputusanta, haganup ma hita ibagas sauhur mandalankon keputusan ai, age pe lang hita haganup roh bani panorang ai. Ai ma na parlobei Bapak Ria. Jadi mase lang berbeda, tapi dalam konteks ni halani hita domma manriah anjaha mamutuskon, anjaha hita mandalankon keputusan na dob iriahkon hita ai. Ai ma na parlobei. Jadi na paduahon, anggo itorih hita, domma patorang ham nangkon ai, bani sejarah ni pelayananta i GKPS Padang Bulan, ham pe domma mangidah ai 2005, 2015. Jadi na idah hanami bahwa naha penting ni ididah hita, hita iperlengkapi, lang pitah nasiam na iperlengkapi. Tapi haganup do hita maningon iperlengkapi. Jadi seng ai mambaen hita rasa berhurang, ase lang hita lang mandihuti pembinaan ai. Jadi ai ma na idah hanami, jadi na idalankon hita on, ai ma masalah na iputuskon hita Pak Ria. Jadi mase otik berbeda, lang huahapkon berbeda, halani idah hanami, hasomanta na lain pe dong do tong pembinaan paima sidea itabalhon. Jadi ibere hanami lobei panorang hubani Bapak Pendeta Resortta, Naha do misalni panabalan siap ai pakon penetapan. Bere hanami panorang hubani pendetanta lobei mambantu tene. Ya, nasiam hasoman sahorja, secara khusus hita na dihut bani juma on tene. Anggo irunut hita prosesni sonon. Parlobei idata PHMJ ma sumber atap jumlah ni parhorja kuria. Sintua sonai age syamas na adong sonari. Marhite data ai, maka dapat diperhitungkan kebutuhan tenaga pelayan, sintua atap syamas. Jumlah ni sintua mengacu hubani parjumatanganan 1 banding 4. Tontu domu hujai adong sonari na dob gabe syamas. Maka hubani sidea ibere ma kesempatan, maaf anggo salah memakai kata-kata tene. Ya. Ibere ma bani sidea kesempatan atau hak, ya, ya, untuk menentukan na ija do panggilan ni sidea. Jadi ini lebih kepada introspeksi diri tene. Ya. Makanya bangku ini juga sangat luar biasa. Anggo hinan kan dipilih. Ini kita menentukan bagi kita itu kan butuh introspeksi diri yang sangat dalam. Ya. Maka dob konsi ai, sonaha carani? Maka PHMJ menerbitkan sebuah isian hubani sidea. Janah au yakin ai do na mardalan age i Padang Bulan. Ibere ma isian bani sidea, syamas na sonari aha do pilihanni. Dob konsi ibere pilihan ai, mungkin dengan ada jenjang waktu, rentang waktu untuk menggumuli panggilannya, apakah dia sebagai sintua atau syamas, maka isian itu dikembalikan kepada PHMJ. Dob konsi ai ietong PHMJ ma, ise do na gabe syamas, hot gabe syamas, janah ise do na memilih gabe sintua. Tontu hubunganni ai hubani na isobut hanami parlobei, maka kondisi sekarang sintua ni Padang Bulan contohni sekian. Marhite na tambah on, marhite na mamilih gabe sintua, maka jumlah sintua di Padang Bulan menjadi sekian. Jadi anggo ibandingkon ai bagi bani jumlah KK, apakah masih kurang atau tidak? Maka tahap berikutnya adalah diadakanlah pemilihan calon sintua marhite bakal calon yang sumbernya dari sektor-sektor bagi yang ada sektor. Sonai age holi pemilihan calon syamas marhite bakal calon yang bersumber dari sektor-sektor juga nama-namanya. Domu domma ibere ipaulak syamas sonari pilihanni, maka perlu dikeluarkan yang namanya surat keputusan yang isinya tentang penetapan, mensahkan penetapan ni sidea atas pilihan-pilihan ni sidea. Ya. Jadi SK Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor sekian menetapkan Samas ini menjadi sintua. Samas on gabe Samas. Tontu ai langkah sesudah formulir isian itu, pilihan itu dikembalikan. Karena menurut na itangar hanami nangkin, idiot nami, itu akan dilakukan pada diumumkan, ibacahon bani tanggal 14 on tene. Iya, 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 pendeta nami. Ya. Jadi i gereja tidak serta-merta itu selesai. Banta songon pemerintahan do memang ai, ada namanya pelantikan. Tapi banta lang pelantikan. Tapi ginoran ai tahbisan yang dilakukan dalam sebuah ibadah. Halani banta tahbisan itulah akta surgawi. Karena Allah lah yang mentahbiskan pelayannya yang dipilih oleh jemaatnya. Jadi marhite ketetapan ai do holi muncul ma akta, aha goranni, bakul akta do lebih tepat ai daripada formulir, piagam. Bakul, halani akta itu lebih, aha do goranni, ada lang pitah soal prestasi, anggo piagam kan ada prestasi. Nah, tapi akta ai sebuah, aha do goranni, sebuah keputusan gerejawi yang memutuskan mereka itu adalah memang dipilih, diangkat oleh Tuhan, dipakai oleh Tuhan menjadi pelayannya. Domu hubani juklak na iterbitkon sinode, pimpinan sinode banta, ketika seseorang sudah menentukan pilihannya, janah domma ibaen hita penetapanni, SK-ni, SK penetapanni, maka mereka bisa ditahbiskan. Memang bani piga-piga gereja, sebelum proses penahbisan itu dilakukan pembinaan. Jadi na huidah ijon mungkin soal rentang waktu ya, antara, mungkin lebih daripada persoalan rentang waktu antara keluarnya surat keputusan penetapan itu dengan penahbisannya yang begitu jauh rentangnya. Ya. Tontu mase sonai halani sihol iadongkon pembinaan. Janah domma i-share porhanger bakku materi-materi pembinaan ai, janah judulni ai ma Tabel Kegiatan Pembinaan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Maret sampai Agustus 2021. Ya, tapi hanami lang laho membahas materi ini. Artini, tabel ini adalah materi pembinaan. Tidak berhubungan langsung dengan proses sidea na sihol ditahbiskan menjadi sintua pakon menjadi syamas. Jadi menurut au sonon, secepatnya lah mereka ditahbiskan. Betul, untuk itu ada baiknya juga dilakukan pembinaan. Tapi ibagas uhur nami, janah ai do na idalankon hanami age i GKPS Hang Tuah, sonai age holi Sola Gratia bani hari pembinaan hari Rabu, kita materi pembinaannya harus lebih mengerucut, yaitu sonaha do sintua pakon syamas ai memahami sejarah hasintuaon pakon hasamason. Itu perlu. Jadi seseorang yang mau diangkat menjadi sesuatu, maka dia sebenarnya harus paham sejarahnya. Jadi materi na porlobi usulhon nami adalah sejarah sintua pakon samas i GKPS. Ya. Halani songon nini Soekarno tene, jangan lupa akan sejarah, karena itu akan menentukan militansi kita juga dalam pelayanan. Marhite mangidah hu pudi bagaimana alur perkembangan sintua dan samas itu. Na paduahon na terpenting ai ma, sonaha do sintua pakon samas on memahami tohonan ai. Maka usul kami yang kedua adalah tohonan hasintuaon pakon samas, atau kita berbicara tentang jabatan gerejawi sintua dan samas. Na patoluhon, tontu dalam mangkorja ai kita butuh dukungan humbani keluarga. Mungkin sesi yang ketiga, materi yang ketiga adalah bagaimana dukungan keluarga ai dalam rangka berjalannya tugas pelayanan sintua dan samas itu. Harus ada komitmen keluarga itu mendukung sidea na mamilih gabe sintua pakon samas. Dob konsi ai ma baru kita akan menjalani, dob konsi terjadi haganupan ai, kita akan menahbiskan, lalu ketika sudah ditahbiskan, hanami setuju dengan Poranger, setiap majelis itu memang harus diperlengkapi marhite materi-materi pembinaan na dob i-share hubannami tene. Age tontu soal materi on pe, domma ianalisa hanami. Di materi ini ada dogmatika empat materi, ada praktika 14 materi, ada biblika dua materi. Ya. Tapi on lang pala idebatkon hita dalam on tene, iparsahapkon hita dalam. Ya. Ada dogmatika, dogmatika itu soal-soal doktrin, ya, doktrin Alkitab mungkin on iarusi hanami bani pelajaran teologi adalah kanonisasi Alkitab, ya. Atau dia lebih kepada dogmatika yang berhubungan dengan sejarah kanonisasi Alkitab. Lalu ada pengantar Perjanjian Lama, pengantar Perjanjian Baru, penggembalaan itu praktika, konseling okultisme itu praktika, walaupun ada namanya teologia pastoral, ya. Ada liturgi, ada tata ibadah gereja, itu praktika liturgi, ya. Itu juga sangat penting sehingga kita punya karakter liturgi. Ada karakter pelayan, itu juga mungkin bagian dari teologi pastoral dan lain sebagainya. Ya, jadi ai ma na boi itangkap hanami humbani percakapan on tene. Ya. Hanami mangarusi ada materi besar pembinaan hubani haganup majelis yang dilakukan mulai bulan Maret sampai Agustus nangkin ai, ya. Maret sampai Agustus 2001 dengan materi-materi nangkin ai yang juga mungkin masih bisa dipercakapkan dan juga narasumbernya. Sonon tene. Kalau dia dogma, itu bagian dogma, ada baiknya yang menyampaikan adalah yang berbasis dogma. Ya. Kalau dia biblika, yang menyampaikannya adalah yang berbasis biblika. Contohnya, anggo biblika PL, maka dia berbasis PL. Anggo biblika PB, maka dia harus berbasis PB tene. Dan untung banta, kita sangat beruntung di Sumatera Utara ada dua sekolah teologia besar, ai ma teologia STT Abdi Sabda dan juga STT HKBP tene. Juga ada STFT di Jakarta na boi ikontak hita. Tentu soal on lang pala ibahas hita secara teknis tene. Tapi idah nami na prinsipil adalah memang sidea hita haganupan harus dibekali. Tapi domu hubani konteks pentahbisan on, hita haganupan, secara khusus nasiam pengurus harian majelis jemaat, hita anggo pangindoan nami, kita konsen pada tiga topik itulah. Nah, itulah yang akan menghantar mereka untuk mendapat tahbisan. Sehingga anggo paretongan nami, mungkin di Maret, anggo dong jadwal nami pakon atap jadwal ni inang pandita, bisa di sana dilakukan pentahbisan ai. Sonai ma, ondoso hubani tulang Korangen. Terima kasih. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta. Uhapkon nakon ai Pak Ria, domma lang mambaen sesuatu lebih rendah tene halani pembinaan. Tapi haganup do hita perlu pembinaan Pak Ria, lang pitah nasiam, tapi haganup do hita sihol mendapatkan pembinaan. Tapi domma ibogei hita nakon ai hatorangan ni Bapak Pendeta. Anjaha anggo bani keputusan rapatta ge, anggo idingat-dingat hita, irimang-rimangi hita, bani panorang ai muncul do songon on pendapat. Piga dokah lo pembinaan. Dong na mangkatahon, dong do rekaman ni ai jelas, rekaman ni haganup parsahapanta, na bani tanggal 18, boi do ididah hita, boi do holi i-share wakil porhangerta tene, Bapak Ika. Tapi na perlu ipadaskan nami hubanta ai ma, bani panorang ai keputusanta ai ma, naha tene, adong mangkatahon 6 bulan, adong sataun, adong 2 bulan. Na ija ma ipilih hita. Jadi bani panorang ai iputuskon hita, PHMJ ma manontuhon materi-materi pembinaan. Anjaha materi-materi pembinaan on, ai ma manriah pakon komisi pembinaan, pakon pendeta resortta, lang pitah ai homa, i-share hita do ma hubani Pendeta Jaharianson tentang topik pembinaan ai. Iya, uhapkon ai domma mambere sada pencerahan hubanta, naha kira-kira halani keputusanta ai ma, bani rencana, memang lang dong isobutkon ijai, bani tingting tanggal 21 da anggo itorih hita, lang dong ijai isobutkon ijai piga dokah panorang pembinaan, tapi bani sermon na ari Kamis na salpu anggo idingat hita, domma ipadas sekretaris ni kuriata, bahwa idalankon ma pembinaan 6 bulan, anjaha sihol ma itahbiskon bani awal September. Ai na dob ipadas. Tapi ai ma nakon ai domma ipadas ni pendetata hubanta, piga-piga hal na gabe insight-insight hubanta. Na laho aha do idalankon hita. Sedo maksud nami mengurangi, mase baen pembinaan. Lang mengurangi, berarti halani songon on, lang dong songon ai. Halani hita ai ma, keputusanta riap do ai. Anggo bani WA isobutkon hanami kan riah. Lang maksudku riah ai ma keputusan ni majelis, na maningon hita menghargai secara organisasi, anggo domma keputusan idalankon hita, tapi ai pe, naha idah hita, domma ibogei hita pendetata, padaskon hubanta piga-piga hal. Ya, indoskon hanami, ise-ise humbanta, na Ya, mambere mungkin pandapot. Saya usul, Bang, sedikit. Ya, baen ham Pak Uriel. Ya, terima kasih buat haganupan. Tadi disebutkan poinnya adalah riahta majelis. Jadi mungkin yang saya ini kan pertanyakan di situ adalah riahta. Anggo riahta, artinya haganup ma domma mangokehon atap pe mangkatahon ea, ea, ea. Anggo lang salah au, au dihut do pasanggah sermon na undi ai, anjana na 42 halak ai, pitah na komen i lobei do na mangkatahon ea, ea, ea. Au sandiri lang adong mangkatahon oke. Jadi lang boi idefinisihon hita riahta majelis. Halani i pudi ni ai pe bahat do na curhat hubangku, sanggah latihan atau segala macam, mase sonai, mase sonai, mase sonai. Cuman nasida lang berani komen, halani holi iagakkon na pajuntul-juntulhon ngotot laho itabalhon. Nah, ai ma mungkin poin na parlobei ase muncul pertanyaan-pertanyaan i grup majelis. Mase sonon, mase sonon, mase sonon. Hanami lang menolak untuk pembinaan. Kita mau pembinaan. Tapi tahbiskan, setelah ditahbiskan, adakan pembinaan. Mau berapa puluh kali pun pembinaan, silahkan, kita siap. Ya, itu yang menjadi poin pertama adalah saya nggak setuju kalau dibilang itu riahta majelis. Yang kedua, tadi menurut Pendeta Jenny, bulan 3 kita siap untuk mentahbiskan. Tapi kenapa yang versinya Bapak Porhanger di September baru ditahbiskan? Itu yang menjadi pertanyaan yang kedua. Ya. Naha, sada-sada, naha kira-kira. Ya, itu dulu pertanyaan saya. Oh, terima kasih, Pak Aurel. Nah, saya lebih, saya Pak Porhanger. Silahkan, Pak Joseph. Terima kasih. Terpuji Allah Bapa di sorga. Saya menegaskan apa yang disampaikan oleh Bapak Pendeta. Tolong dicatat, dalam tata laksana kita, ini saya baca di pasal 73. Ya, ini harus pelayanan khusus tahbisan tohonan. Di setiap gereja yang saya tanya, mereka ditahbiskan dulu, baru mereka itu mendapatkan juma tanganan. Orang yang tidak mendapatkan tahbisan tidak boleh menjalankan tugas khusus itu. Nah, kesepakatan kita, kalaupun itu ada saya di situ, ya, itu semua dimentahkan oleh kalau dipelajari dengan tata laksana. Di sini disebutkan pelayanan khusus terdiri dari pasal 73. Pelayanan khusus tahbisan yaitu sintua, samas, penginjil, pendeta bersifat tetap kecuali bersangkutan ditanggalkan jabatan tahbisannya sebagai pelayan khusus. Kita sudah diberlakukan dengan tata gereja, tata laksana, tata dasar. Tahbiskan, lo, tahbiskanlah yang sudah menetapkan dirinya itu, maka berikan tugas tanggung jawab mereka dengan tugas khususnya juma tanganan, pelayanan sidi, pelayanan baptis. Kalau itu tidak diberikan tahbisan, tidak boleh mereka untuk menjalankan tugas ini. Jadi kita mengambang sampai dengan di bulan 6, sampai dengan bulan 8. Jadi yang disampaikan oleh Bapak Pendeta itu adalah berlaku untuk semua. Sekarang pertanyaannya, kita tunduk kepada kesepakatan atau tunduk kepada TTL? Itu. Apa susahnya sih kita mengikuti TTL? Saya pribadi berharap tahbiskan saya. Saya sudah menyatakan diri saya untuk jadi sintua. Saya tidak ada bagi saya karena saya mau jadi sintua, tidak. Memang saya pengen karena saya sudah tentukan. Waktu yang diberikan kepada saya untuk melakukan pembinaan setelah saya ditahbiskan. Saya tanya di Batam, ma loja au manungkuni. Masa kita lain sendiri? Ini saya sampaikan berdasarkan tata laksana. Pasal 73 dan 74 menyatakan jelas itu. Tunggu sampai dengan di bulan 8, kita tidak akan bisa menjalankan tugas khusus tohonan sebagai sintua. Tadi udah jelas poin dikasih tahu oleh Bapak Pendeta. Mereka bersedia. Dan kita bersedia untuk mau dibikin sampai dengan bulan 8 yang namanya pembinaan. Tapi tahbiskan dulu. Kok didahulukan pembinaan setelah ditahbiskan? Tuntutan TTL bukan seperti itu. Dahulukan pentahbisan. Itu tegas itu. Jadi jangan kita bilang selalu kita bersanding kesepakatan kita, riahta. Ternyata riah kita bersama salah di depan TTL. Pendeta udah tegas jelaskan itu. Apa yang disampaikan pendeta itu di Resort Batam sudah seperti itu. Resort Polonia seperti itu. Kenapa mesti jemaat kita saja tetap kita bersandar? Itu adalah keputusan tariap, keputusan tariap yang bisa kita robah kok. Kita salah semua loh. Salah semua, tidak tunduk kepada TTL. Pertanyaan saya terakhir, kalau kita jalankan setelah pembinaan baru kami dibaptis, kami mau jadi apa? Sintua, tidak bisa kami jalankan tugas khusus. Pahamin itu. Terima kasih. Shalom. Iya, shalom. Iya. Baik. Nah, duan ma lobei tene. Iya, Halo. Silakan. Adong Pak Porhanger. Iya, silakan. Pak Porhanger. Ise parlobei? Au parlobei. Iya, Bapak Raja Dingding. Iya, shalom banta ganupan. Iya, shalom, Benham. Iya. Jadi Au sihol otik manungkun hubani PHMJ, terkhusus Bapak Porhanger. Na pertama, ai ma anggo secara umum, anggo ipakaluar ma SK, tontu sekaligus pelantikan ma ai. Ai ma na secara umum aturan organisasi. Baru na paduahon na sihol sihatahononku, anggo domma adong aturan na mangatur tata laksana pelaksanaan sada horja, ya tontu kurang ma homa suman anggo sibaen homa kesepakatan-kesepakatan na malanggar aturan-aturan na dob adong. Nah, jadi anggo pangintuanku hubani nasiam, domu hubani sahap-sahap ni hasoman. Ai au pe sebenarna secara pribadi margumul do manontuhon diriku menjadi seorang samas. Tetapi au porsaya adong do perbaikan hubani diriku hu lobian ni ari. Ai do ase hutontuhon diriku menjadi seorang samas. Mudah-mudahan Tuhan berkenan, ibere au mandalankon tugasku lebih dear homa hu lobian ni ari on. Jadi anggo pangintuanku Bapak Porhanger, ulang be hita manlegani hubani hasomanta GKPS na lain. Halani isungkun hanami pe ganupan, ai anggo ma ijalo SK ai langsung do itabalhon. Mase lalap hita manlegani. Sonai ma ibagas uhurhu, Bapak Porhanger. Terima kasih, salam. Terima kasih, Bapak Raja Dingding. Terima kasih. Bani ise use? Silakan, Pak Pilia. Silakan, Pak Pilia. Terima kasih, Bapak Porhanger. Domma ibere kesempatan hubennami. Adong otik ididah hanami jon, masalah perbedaan pendapat. Halani anggo hun PHMJ, adong do penekanan ihatahon riahta. Cuma jadi masalah sonari, on masalah riah bahat menjadi perbedaan. Mase halak sukun-sukun masalah pelantikan on. Halani riah. Jadi halani berbeda do han peraturan, ase bahat halak berbeda pendapat. Anggo hita menekankan keputusan dengan mengikuti aturan, pasti lang adong perbedaan pendapat. Pasti lang adong cerita istilah riah. Anggo boi usul nami yang pasti peraturan ma itegakkon hita. Na paduahon, Bapak Pendeta nongkan ai do ma mangkatahon, sebelum penabalan ada tiga hal yang harus diberikan pembekalan kepada calon sintua atau calon samas. Jadi anggo boi namin, udahlah itu yang tiga itu aja dikejar. Bukan kami bermaksud pingin ditabalkan, pingin gagah-gagahan kami sudah jadi sintua. Tapi tiga hal itu aja lah, termasuk yang ketiga tadi dengan istri. Keluarga itu harus ikut mendukung. Kalau sudah tiga itu sudah kita lakukan, lakukan aja penabalan. Masalahnya SK dikeluarkan sudah ditetapkan dan diputuskan. Jadi ditetapkan pada tanggal itu, berarti dilantik pada tanggal itu. Bukan kami pingin ikut dilantik. Nah, jadi anggo boi na tolu ai ma idalanhon. Bukan, pembekalan ini pasti akan diikuti. Tapi yang tiga hal tadi yang dikatakan pendeta, itu aja kita laksanakan, lakukan penabalan. Sonai ma humban nami. Terima kasih Pak Porhanger nami. Boi otik tulang, tulang Porhanger. Pendeta nami. Iya. Iya. Mungkin ase sepaham hita tene. Songon na isobut hanami nangkin, dob konsi ipaulak haganupan samas formulir isian tentang pilihan jabatan pelayanan na ija do sidea, maka semua itu harus dibubuhkan dalam sebuah surat keputusan yang menetapkan pilihan-pilihan nasiam ai. Ya. Maka Tidak serta-merta juga izin keluar ai, izin ma itabiskon, tidak juga. Sama dengan proses-proses organisasi lain. KPU itu menetapkan ada pemenang, belum, tidak serta-merta juga di situ harus dilantik. Artinya songon age sinode ini, pemilihan i sinodeta. Ketika ditetapkan, diputuskan inilah yang terpilih, tidak serta-merta juga di situ dilantik. Maka banta sesudah itu adalah yang namanya pentahbisan. Ai, baik ma memberi akta. Ya. Ya. Memberi akta ai. Jadi, holi bani akta ai, maka dia akan, ija dong sada item, dia akan dihitung dari tahbisan, SK penetapan itu. Anjaha ma ipungkah ia gabe sintua, gabe syamas, age pe lang periode be banta. Jadi, mamungkah gabe sintua, contohnya tanggal 14 Maret 2021. Ijai isuratkan ma holi ai bani akta pentahbisan ai. Baru na paduahon, age pe ipardiati hami rencana tabel kegiatan na ikirim tulang poranger bannami, anggo hanami mambasa tene, membacanya begini, khusus pentahbisan itu tintanya merah. Tintanya merah. Jadi anggo mangarusi, masih jadi bahan pertimbangan soal bulan siah ai. Alani masih merah ia, na legan ai hitam. Ya. On menafsir aha ma lobi on. Iya. Kalau masih lang hitam ganupan, ya kan? Sonai. Alani judul ni tabel ai, ai ma kegiatan pembinaan majelis jemaat. Hubani hita haganup do ai. Age hanami pe dihut do mandihuti jadwal ai, pembinaan ai. Jadi tidak menjurus dia kepada nasiam na sihol itahbiskon. Jadi ibagas pikiran nami sonon ma itu nih. Kita ambil saja keputusan yang mengacu kepada petunjuk pelaksanaan ai, hanya sedikit kita formulasi, halani memang holi age laho penahbisan pe ada juga praktek yang harus dipelajari. Ya, sonaha parjongjong ni, sonaha aha ni, maka ibaen hita ma anggo saran nami tene, anggo tarjalo hita haganupan. Tapi pangarapan nami tarjalo hita ma i, tolu topik ai gelah yang kita sampaikan. Sehingga mas-mas, dob konsi ai, bani topik terakhir holi ada ma, adong ma gladi resik, bagaimana holi hari H proses pentahbisan ai. Sonai ma usul nami, andohar berkenan banta ganupan. Ya. Terima kasih, ondos bani Bapa Porhanger. Terima kasih. Jadi, sonari sedo masalah ise setuju atau tidak setuju, na goran ni otik hu pudi da, holi torih hita da, na goran ni anggo domma isahkon sada keputusan, age pe isobutkon hanami riahta ai, ai maksud ni lang riah tapi keputusan ni majelis. Jadi, idah hita on sonari, on ma masa transisi. Ia masa transisi. Jadi masa transisi nangkon ai domma ipatorang nasiam, naha bani tata dasar pakon tata laksana. Huahapkon homa, lang salah homa, age pe dong pembinaan ijai. Jadi dob konsi hupadas rencana topik-topik pembinaan ai hubani pendeta resortta, memang domma ipatakas pendeta resortta songon na dob ipatorang bani borngin on. Pas do songon ai ipatorang hubennami. Tapi na idah hanami bahwa sedo berarti lang mardalan pembinaan. Tetap do mardalan pembinaan. Masalah panorang ni ai ma iserahkon nasiam hubennami. Bani panorang ai. Age torih hita da rimang-rimangi hita. Anggo salah hanami klarifikasi ham, iserahkon nasiam ma hubani PHMJ membuat materi-materi pembinaan. Kebetulan panorang ni 6 bulan. Mase 6 bulan? Halani ai idalankon sahali 2 minggu. Tiki martelepon hanami hubani Bapa Pendeta Resortta, saran konkret ni Pendeta Resortta ai ma, ai lang boi ipadatkon ai, Ai na parlobei, na paduahon, ai dokah tu do da antara panorang penetapan SK bani tanggal 14 Maret on irencanahon hita, das hubani na tanggal awal September, dokah tu do ai. Domma songon ai panriahan-panriahan pakon pendeta resortta. Ijon do dong pendeta resortta. Jadi ai ipadas hanami. Jadi anggo boi misalni songon on. Nasiam nokkan ai malas uhur, termasuk hubani Bapak Raja Dingding nokkan ai sada pengharapan luar biasa. Ada satu pengharapan, ya ke depan pasti akan lebih baik. Haganup do nasiam, sedo mansiholhon, sedo tabalan ai na ipindohon nasiam, tapi sada kepastian. Nah, sada kepastian ai ma marhitei penetapan SK. Na sihol ipadas bani ari Minggu on. Tabi parhanger nami. Iya. Pak Porhanger. Iya, ulang mararat be. Pak Porhanger. Iya. Udah. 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 Tongkin nari dah. Oh ya, lanjut. Belum. Unmute, Bang, unmute, Bang. Artini, lang ho masalah hita, anggo ibaen hita pembinaan, masalah panorang ai nokkan ai boi do ipapaodas hita halani ai keputusan secara organisasi. Tanda kutip, salahkah kita melakukan pembinaan, anggo ibaen hita pembinaan melanggar tata dasar kah itu? Wah, pun lang salah. Halani nokkan ai ipatorang pendetanta do, age pe holi iserahkon SK penetapan ari Minggu on, dong do tong ibaen pembinaan na penting na tolu poin tumang ai, na tolu ai nokkan ai idah hita. Aha artini? Berarti penetapan SK das hubani penahbisan ada waktu pembinaan. Masalahni, sadia dokah pembinaan on? Wah, pun lang dong salah dengan pembinaan na dob iputuskon hita nokkan ai. Wah, pun lang dong melanggar tata laksana tata dasar ai, anggo dong idalankon hita pembinaan. Ai ma menurut pendapat nami, na ipahami hanami dalam konteks na iputuskon hita. Ya, ai ma kira-kira lang dong salah pakon pembinaan ai. Masalahni panorangni piga dokah. Bisa dipercepat anggo hita, lebih banyak kita mendalankon pembinaan topik-topik na dob ipatorang nokkan ai, piga-piga topik na dob ipadas ni pendeta. Ya, silakan. Bapak Porhanger, saya mohon maaf ini. Kita bicara aturan. Ya. Kalau didahulukan pembinaan, kita menyalahi tata laksana. Jangan selalu disebutkan yang kita sepakati. Di mana salahnya? Saya mau sampaikan. Kami tidak bisa menjalankan tugas fungsi khusus sebagai sintua kalau kami tidak ditahbiskan. Ingat itu. Tidak bisa. Bagi orang yang sudah menerima tohonan dan tahbisan, itulah yang menjalankan tugas dan fungsi khusus daripada sintua. Itu jelas di KTR. Persoalannya sekarang, kalau menurut saya, kita sudah setuju bahwa kita akan lakukan pembinaan. Tapi, tahbiskan kami. Itu dulu. Jangan kita bicara bahwa dilakukan dulu pembinaan baru pentahbisan. Apa susahnya sih? Kita udah salah kok kesepakatan kita semua itu. Kita justru benar mengikuti tata laksana. Bang Surya, mohon izin, Bang. Itu. Terima kasih. Silakan, Bapak Ika. Saya sangat keberatan kalau keputusan kita itu dikatakan itu melanggar tata laksana. Tidak ada kita melanggar tata laksana. Dan juklak juga tidak ada kita langgar. Mohon dikoreksi. Jangan disebut bahwa rapat kita tanggal 18 itu melanggar tata laksana. Di sini pendeta, di mana salahnya di situ? Terima kasih, Bang. Iya, iya. Silakan Pak Sintia. Bannami, Porhanger. Bannami. Iya, tongkin nari da, Bapak Sintia lobei, baru Bapak Sintua Alpen da. Apa da melalui moderator da? Iya, silakan Pak Sintia. Ya, jadi Salom ma hubanta haganupan. Jadi anggo ita ididah hita bani tata dasar pakon tata laksana, anggo ai diikuthon hita, na gabe syamas pakon na gabe sintua, ipaima 3 tahun. Hanya saja ada juklak, terjadi karpet merah hubanta, atene. Alani hatahon ijai boi ma itahbiskon. Perkataan boi berarti perlu pariahon. Lang berarti terpilih sadari on mintor itahbiskon. Halani hita kan majelis. Ada organisasi. Perkataan boi berarti perlu diriahkon. Sadihari ma na boi. Ai ma sada. Na berikutni, huahap lang salah kita anggo marriah kita. Halani adong do ihatahon piga-piga hasoman na tanggal 18 ai, termasuk sintua seniorta, Profesor Edison Purba. Halani terjadi transisi na lama hubani na baru, berarti adong kurikulum. Ya berarti perlu penyesuaian. Ulang pala padokah tu, ulang magirah tu. Jadi ibaen PHMJ ma kurikulumni na sesuai baru holi itabiskon. Lang adong na manantang ai da. Halani memang sebelumni adong na mangusulhon 6 bulan, adong satahun. Jadi ibuat jalan tengahni, kurikulum ma ibaen, ipenuhi. Jadi nasiam hasoman, tujuanta, ya, tujuanta kita bagaimana supaya diperlengkapi. Tujuan hu na madear do. Lang berarti untuk menjegal. Santabi hubanta be, atene. Lang adong na laho menjegal. Naha ase hita majelis on diperlengkapi. Hanami pe dihut diperlengkapi. Age pe domma itabiskon tahun 2002. Ya, jadi ai ma sada huahap lang pala iserang hita PHMJ atene. Halani huidah seolah-olah imentahkon hita keputusanta. Anggo imajuhon, ya mari kita majukan sadihari ninta. Baen hita panorangni, baen hita kurikulum aha na boi ase tercapai ai. Ya, jadi huahap gati hita memang songon hata ni Simalungun, lape aha domma aha. Haruslah kita hindari itu. Atene. Kita harus satu tim. Kita harus satu visi. Kita harus memenangkan jiwa. Perlu kita diperlengkapi. Ya, au ai do hasarangku. Mari kita satu visi, mari kita satu tim. Ai do huahap na boi dear, ase boi dear gerejanta on. Ai ma otik hubannami pertimbangan. Terima kasih ma. Terima kasih hubani Bapak Iren, Bapak Sintua Alpen. Ya, terima kasih. Au, pertama, dihut do rapat bani panorang hita memutuskan ai, dan itu waktunya lama sekali rapat itu. Domma loja, putuskon hita bani keputusan ai. Ai na pertama, na kepaduahon, on share pengalaman pribadi ma on. Sanggah hanami sintua, mandapot SK sebagai sintua, belum ditahbiskan kami. Artinya hujon, layani panggi. Tapi karena hati, au dingat dokah do itahbiskon 3 tahun. Padahal au ma marlajar teologi bani panorang ai. Tapi ya begitulah, kita melayani bukan karena dapat SK tahbisan. Tapi domma hujalo SK hasintuaon ai huhorjahon. Anggo tahbisan kan, ya bagaimana Tuhan menahbiskan bani panorang ni, nah, ai ma. Jadi jangan, maksudku, unang homa gabe salah hita anggo lang itahbiskon lang melayani hita. Ya gawat ma holi sektor onom misalna, anggo lang adong be na melayani. Hita hau ma, kan gawat ma. Ya unang na main sonai, maksudku bukan karena ditahbiskan kita melayani, tapi karena kita putuskan kita mau melayani sebagai sintua, sebagai syamas, ya kita layanilah. Walaupun itu mungkin tahbisannya ada waktunya berapa lama. Halani pengalaman nami, au do, share pengalaman no, sebagai sintua na mengikuti peraturan yang lama, nai ma kan. Kan hita na dokah on kan sonai do kan. Sintua hita lang ndak langsung itohonhon hita ijai. Tapi kita tetap bekerja melayani Tuhan dengan hati yang tulus sesuai dengan komitmen dan panggilan kita untuk melayani Tuhan. Sehingga ya kita bisa melayani, unang homa terlantar homa kuria on halani hita mempersoalkan tahbisan nggak tahbisan kan. Sementara masa-masa sonari perlu ilayani homa lebih efektif lagi kuria-kuriata on. Jadi on share pribadi do on sebagai perenungan hubanta homa untuk mengambil keputusan-keputusan. Baru yang kedua, memang on sungkun-sungkun do memang, mungkin pandita ma mambalos ijon. Alani memang i pasal 8 pelayanan khusus ai ihatahon pelayanan khusus tahbisan, sintua, syamas, penginjil, pendeta. Memang lang ijon ihatahon domma hubasa homa juklak ai, setelah ditentukan jumlah sintua dan syamas setelah mengajukan surat itu, baru ditetapkan majelis ma tentang panabalan. Nai do isini. Lang memang domma ipatorang Bapak Sintua Alponi nangkin ai. Jadi on perlu do mempertegas, Bapak Pandita, apakah seorang sintua yang belum ditahbiskan menurut aturan yang baru ini memang nggak bisa melayani? On ma lobei Pandita, jelaskon ham. Ai ma sekalian sungkun-sungkun ma on Pandita. Terima kasih. Ai ma humbangku, Parhanger. Terima kasih. Menambahi, Bang. Ya, silakan. Menambahi pertanyaan Alvin tadi itu, yang ditanyanya mungkin adalah yang syamas yang berasal dari periode 2015-2020, bukan syamas atau sintua yang baru dipilih ya. Iya, iya. Iya, bere nami bani pendeta, apakah lang boi melayani anggo misalni lape itahbiskon sebagai sintua atap syamas dengan catatan songon on da, holi kan bani ari Minggu on iserahkon ma holi SK. Kan ai ma? Artini bani SK ai, syamas na mamilih sintua, itulis ma gabe sintua. Ya, bere nami panorang bani pendeta. Ya. Parlobei hanami mangidah, semua punya keinginan baik. Ai do menurut maningon i garis bawahi tene. Pitah mungkin teknis ni dassa hita berbeda pemahaman. Domma isobut hanami nangkin. Tabel yang diserahkan na i-forward bannami ai, itu adalah tabel pembinaan majelis. Hubani haganup majelis do ai. Tapi kan parsahapanta, konteksta on soal pentahbisan. Yes. Artini maningon ipilah do ai tene. Age pe bani tabel ai, ai sobut hanami nangkin, ada tercantum jadwal pentahbisan yang ditulis dengan ketikan merah, lang tinta merah, ai lape icetak. Ya. Mungkin sonon. Memang bani aturanta na terbaru, sintua itu syamas adalah jabatan tahbisan. Secara khusus sintua, sintua adalah parjumatanganan. Memang logikanya, ketika dia tidak ditahbiskan, ya tidak bisa marjumatanganan. Halani lape sintua ia, calon pe ai. Seseorang yang belum ditahbiskan itu disebut dengan calon. Jadi domma itetapkon hita sidea sampai bulan 9, maka mereka masih tetap calon. Iya. Uap sonon ma ibuat hita. Age ia aha pe ia. Memang adalah sangat lazim juga. Ketika seseorang mau dilantik, maka ada pembekalan namanya. Baik partai, baik aha, organisasi dan lain sebagainya. Jadi pembahasanta sonari, ya, hanami sonon, ikerucuton hita gelar. Ini adalah pembekalan secara khusus hubani na sihol itahbiskon. Janah domma itawarhon hanami nangkin tiga materi yang berhubungan dengan pentahbisan itu. Lalu dokkon seseorang dilantik, ditahbiskan, maka dia juga harus mengikuti pembekalan-pembekalan yang lain yang diprogramkan oleh partainya, contohnya anggo partai, jemaat oleh jemaatnya, resort atau resortnya. Ai ma masuk hita holi hubani tabel na i-share nasiam. Uap ijai ma jalan tengah na ibuat hita, sehingga boi ma anggo hitung-hitung hanami menurut waktu mungkin di April domma boi baen hita pentahbisan ai. Ya. Sungkun-sungkun, Pandita. Ya. Ya, alani sungkun-sungkunku nangkin ai, ham manjawab kan, jadi sungkun use. Anggo holi, sintua na baru dengan tata laksana on terpilih ma ia sebagai sintua. Calon ma ia kan sonai? Ya, Bang, ya. Lape takbiskon. Berarti tidak bisalah dia melayani selama masih calon. Tidak bisa. Lang, on untuk na baru do. Na baru holi ibaen ma pemilihan aha untuk sintua na baru di luar dari sintua sama yang sudah memilih jadi sintua. Calon ma ia 3 tahun. Belum ditahbiskan dia selama 3 tahun itu. Artinya selama 3 tahun itu dia tidak bisa melayani. Nai ma kan? Iya, jadi dua hal na penafsiran, penafsiran hubani hata-hata ni pandita i. Iya, terima kasih. Halani au nangkin, Tulang. Iya, silakan. Ya, Menham. Iya. Iya. Maningon idah hita, isobut bani aturanta i, ketika dia calon sintua atau calon syamas, yang pertama ditegaskan adalah dia belum anggota majelis jemaat. Bani aturanta i. Iya. Apakah dia tidak bisa melayani? Anggo marjumatanganan, dia tidak bisa. Dua hal na berbeda do marjumatanganan pakon melayani tene. Itu dua hal na berbeda. Ya. Jadi lang iondoskon bani opat KK untuk dijumatangan ini. Lang iondoskon ai. Tontu anggo kondisi sonari, anggo hurang do sintua nasiam kondisi sonari tene. Age pe domma masuk holi piga-piga syamas na mamilih sintua ai, maka konteks ni anggo hurang, maka perbandingannya tidak bisa 1 banding 4. Paima terpenuhi calon syamas ai na, calon sintua ai na mengikuti pendidikan ma ia hita tanda kutip selama 3 tahun, maka mungkin ra ma 1 banding 8 holi parjumatanganan bani konteks nasiam. Rata-rata sonai do ganup gerejanta tene, kekurangan tenaga ai. Iya. Dalam konteks pelayanan itu berbeda. Marhite pelayanan ai do homa inilai sidea holi na calon-calon on. Keikutsertaanni bani sermon, keikutanni bani partonggoan, keikutanni bani kehidupan. Songon vikar do ai, Bang, tene. Vikar itu belum full timer, tapi dia harus ikut dalam pelayanan itu. Tapi dia tidak punya hak full timer. Ya. Calon goranni. Ya. Tontu sonai do, dia tidak punya hak dalam konteks parjumatanganan, tapi dia punya kewajiban dalam konteks pembinaan ai, pendidikan ai, untuk melayani, mempraktekkan apa yang dia terima. Holi soal ai tentu teknis nanti akan di-breakdown lebih dalam. Apakah seorang calon sintua itu bisa masuk ke gereja, berkhotbah di gereja, tentu ai mungkin tahun keberapakah dia bisa maragenda i gereja, apakah dia tahun pertama hanya bisa di sektor, tahun kedua, ai kan holi lebih dalam boi irancang hita. Sonai ma, atap dong sihol tambahkon ni. Artini, sonai pandita salah do GKPS sadokah on, anggo sonai do. Halani songon au ma, ma ia ibaen SK sintua, 3 tahun baru takbiskon. Berarti sadokah on salah ma GKPS ne. Anggo menurut na isahapkon ham sonari on, berarti salah ma. Unang jadi salah GKPS kalau di pendapat. Sukun-sukun do on, iklarifikasi anggo lang, anggo benar do benar, lang pala mau ai. Iya, jadi sonon. GKPS salah GKPS ningon. Hita do sebagai warga GKPS salah manafsirhon. Lang ongga salah GKPS. Iya. Domma, Pak. Domma, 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 Porhanger. Terima kasih bani panorang ni on. Ya, terima kasih. Paima dong keputusan, dong pe pendapat na lain na mambere situasi saran-saran tene. Dengan catatan songon on da, malas uhur, ibere hita pandapotta bisa berbeda, tetapi nanti ketika ada keputusan, lang haganup memuaskon haganup aha na laho iputuskon hita. Tapi haganup hita domma mambogei parsahapanta tene dengan satu catatan bahwa Tonduy Napansing do na mangonjar hita dengan tujuan bahwa Parhanger nami. Sebentar. Santabi, mase songon na sonai parsahapmu lang memuaskan, lang memuaskan. Seolah-olah domma dong keputusan ni ham. Pendeta sudah tadi mengerucutkan persoalan. Pisahkan penabalan dengan pembinaan. Mase lalap songon na. Iya, Pak Ria, minta maaf lobei, langsung ipotong ham, maksudku nangkon ai. Akhirni aha? Akhirni na hupadas nangkon ai gabe magou use, Pak Ria, maksudku nangkon ai. Iya, Pak Ria. Mana, Bang, itu? Iya. Sonon. Sonon. Jadi artini songon on. Di mana? Dekat mana? Selayang. Aha dong terjadi? Ya sonon. Kan haganup hita kan tujuanta na madear do on kan? Bahwa na huidah bahwa haganup do hita lang menghalangi dong pembinaan. Tapi masalah panorang pembinaan, ai do na tangkap hanami da. Iya. Jadi atap adong pendapat na lain na mambere, ibere hanami use kesempatan, paima dong keputusan. Au ma lobei, Porhanger. Ise, ise on? Sintua Noah, Sintua Noah. Benham. Sintua Noah. Rekam lai Sintua Noah. Ya, lanjut. Ya. Terima kasih hubanta ganupan. Jadi domma huidah nongkan ai jelas marsahap pandita. Janah piga-piga masukan hambani hita majelis. Ia tontu ase ulang lalap adong pres tekanan on, memang perlu menurut au anggo masukan hambangku ia secepatni ma ibaen proses panabalan, secepatni sesuai hubani panorang ni pandita homa, nongkan ai isinyalhon April. Nah, jadi i samping ai domma homa hutangkap adong piga-piga masukan, ya, siap dibina kapan pun, sampai kapan pun batas yang sudah ditentukan. Tapi poin ni na hutangkap nongkan ai jelas, penebalan itu sesegera mungkin dilaksanakan. Ai do na hutangkap nongkan ai. Sehingga lang nongkan ai berbanding lurus antara penabalan pokonni pembinaan halani adong tuntutan ai nongkan ai. Kapan? Dan na hutangkap untuk itu dilaksanakan penabalan bulan September sudah sangat, sangat pro kontra. Pro kontra. Jadi huahap, ya, halani songon hata ni Bang Sintua Alponi nongkan ai, ya, hita on sada do. Au memang sedih do au anggo hita on marsiberean hata use seolah-olah saling menekan, saling memberikan, nah, aha ma songon na marsidogosan. Saya tidak mau itu. Jadi, iya, jadi au pe seng bangku ai ipaturut-turut, halani tarboan do ai hubani haganupan horja pelayanan. Bahkan lou modom pe ra do holi tartangis diri martonggo halani adong na sungkot. Jadi kita tidak mau itu, mari kita clearkan, mari kita plong. Ya, semoga holi memang betul songon hata ni Lawei Raja Dingding ai, Tuhan memberikan jalan untuk kita lebih baik lagi, lebih baik lagi. Halani, ya, on sesuatu na sifat ni pelayanan, tapi juga dibenturkan dengan dasar logika peraturan na itetapkon na baru on. Jadi perlu ijon ipisah antara tugas mulia melayani pribadi, pokokni peraturan ai. Jadi ni uhurhu, ya pas ma ai segera ma itetapkon secepat mungkin, menurut pandapotku nunda use per malam ni hari on, sesuai hubani panorang ni pandita homa holi na bertindak sebagai na menabalhon. Ai ma ni uhurhu halani ase ulang lalap berlarut-larut hita on. Ai ma pandapotku, tarima kasih ma. Ya, dua halak nari, paima dong keputusan. Dua halak nari. Au ma na parpudi. Boi lobei, Bapak Gabriel mau ngomong sebelum Bapak Joseph. Sabar lobei Pak Joseph da. Pak Joseph, tongkin nari da. Biar Bang, biar Bang. Ya, au lobei Bang. Jadi terima kasih. Jadi aku sangat sependapat seperti yang disampaikan oleh Bapak Pandita, juga terakhir Lae Sintua Noah. Jadi kita lihatlah kondisi yang sekarang ini, mungkin dari waktu yang diberikan oleh Bapak Pandita, ya, begitu juga dengan topik-topik pembinaan itu. Jadi mungkin minggu ini atau minggu depan atau mungkin sampai 3 minggu ada tugas pelayanan Bapak Pandita, mungkin di Sola Gratia atau mungkin di Hang Tuah panabalan. Jadi seiring menunggu waktu kita, ya bisa dibuat pembinaan di tiga topik itu. Mungkin pada saat hari Kamis via Zoom seperti ini. Jadi mungkin satu atau dua kali sampai kepada nanti mungkin di awal April Bapak Pandita sudah waktunya sudah pas, ya di situ kita ditabalkan gitu. Jadi sejalan semua itu. Jadi menunggu waktu Bapak Pandita. Jadi kita gunakan aja bahasa menunggu waktu Bapak Pandita melakukan penabalan buat kita di Padang Bulan, ya di situlah kita pembinaan satu kali atau dua kali dan ditutup seperti yang dibilang Bapak Pandita tadi untuk praktek langsung di gereja. Bagaimana nanti kita pelaksanaannya sehingga tidak kaku, termasuk keluarga kita atau rumah anggota keluarga kita, istri kita ya ikut di sana mendampingi kita untuk penabalan itu gitu. Jadi tidak usah kita berputar-putar sesuai aturan segala macam karena masing-masing punya pendapatnya sendiri ya. Karena kalau saya melihat, maaf kalau salah, topik yang disampaikan oleh PHMJ sehingga muncul waktu 6 bulan mungkin belum dibicarakan lebih dahulu kepada pandita resort sehingga pandita berkata nggak bisa dikerucutkan gitu karena memang pembahasan kita, kesimpulan kita pada rapat yang sebelumnya, PHMJ berkoordinasi dengan pendeta resort membentuk apa topik yang perlu dibicarakan. Jadi kalau dari awal sudah langsung berkoordinasi dulu dan Bapak Pandita menyampaikan tiga topik itu, saya rasa nggak akan timbul sampai kepada bulan September. Jadi karena muncul sampai bulan September itu yang membuat ya adanya banyak perbedaan pendapat atau perdebatan seperti sekarang ini. Nah, gitu aja menurut saya, Bapak Porhanger. Terima kasih. Pak Gabriel. Pak Joseph, silakan Menham Pak Joseph. Ya, au sonon do. Mangkoordinasi nasiam mangindo pandapot hubani pendeta. Pendeta sudah memberikan waktu dan panorang untuk melakukan pentahbisan. Dan saya terus terang tetap berpatokan kepada TTL dan TTD. Itu yang disampaikan oleh Bapak Pendeta, setelah saya lihat, itulah faktanya seperti itu. Jadi saya selaku pribadi, saya punya konsekuensi, sudah saya pilih saya menjadi sintua, saya bertanggung jawab kepada Tuhan, secara organisasi saya bertanggung jawab kepada HMJ. Itu. Dan saya akan melakukan tugas hasintuaon itu sesuai dengan TTL dan TTD yang ditetapkan oleh sinode. Apa itu? Saya akan menjalankan tugas saya jumatanganan. Itu. Kurang lebih apa yang saya sampaikan dalam rapat Zoom ini, saya mohon maaf. Terima kasih. Terima kasih Pak Joseph. Masih terakhir. Domma panorangta, domma pukul 7.30 tene. Ia domma ganjang hita manriah. Ase ibaen keputusan. Sintua TM, Sintua TM. Iya, silakan Kak. Silakan ya. Kak. Nah, terima kasih ma banta ganupan, puji Tuhan, boi mardalan dear parsahapan. Malas uhur nami, adong do keputusan. Jadi piga-piga keputusan nongkan ai idah nami sesuai dohot aha na ipadas ni pandita, ihutkon hita ma ai. Ai ma siaran ni nuhurhu, ibere ma pembinaan na tolu sesi ai hubani nasiam na mamilih samas pakon sintua ase boi segera sesuai pakon waktu ni pendetata bulan 4 itahbiskon ma ase aman ganupan homa, malas uhurta holi. Dob ai pembinaan selanjutnya ai memang sesuai kesepakatanta waktu rapat, waktu mekanisme ni on, memang dohot do au mangkatahon setuju pembinaan. Halani ibagas uhurhu ge waktu ai, ya sosok ma tene na baru iangkat sintua, na gabe samas ibina lobe. Halani pengalamanhu ge na baru on, sanggah baru au samas lang adong pembinaan. Ingin tumang au, lang adong. Jadi marlajar au ge age mambuat doding, age maragenda, otodidak do au, lang dong sungkunonku. Jadi dob 2 tahun au samas, au samas tahun 2000. Dong ma pembinaan ibaen Bapa Sintua S.A. Girsang, malas tumang uhurhu. Dob ai ibaen Bapa Pendeta Jaharianson mulaki, malas uhurhu. Ai do na huingat, ase malas tumang uhurhu manolopi riahta ai bani rapatta ase ibaen pembinaan. Ai do sebetulna. pe domma berubah zaman. Halani masa hanami ge, lang adong apa masukan-masukan. Payah do komunikasi, marlajar pe payah. Tapi anggo sonari kan domma malo, domma bahat masukan. Lang pe dapot pembinaan secara formal i gereja, terbuka do tumang link age huja, ai ma malas ni uhurta. Halani ai au pe mangindo ma hubanta haganup ase ibagas riah ma putuson hita ma on dear haganupan. Ulang be anggo songon au na matua age na holi pembinaan, memang sataun nari na man au ase pensiun. Tapi dohot do au, halani malas do uhurhu. Lang homa huingat-ingat, halani hanami anggo sapari 10 tahun samas. Baru pe ipilih jadi sintua. Dob 2010 au sintua ipilih, 2012 pe itahbishon, lang be hujai be, alani peraturan na baru nama on ihutkononta. Halani na baru on, pasti dong do perbedaan-perbedaan pendapat. Halani ai mangindo au hubanta haganupan, ase marsijaloan ma hita. Hanya sada nangkin songon na adong ibagas uhurhu songon na mangganggu ge. Dong soal riah. Ninuhurhu, anggo maganup ibagas riah, boi do. Riahta sanggah terakhir ai, ai ma. Tapi riahta sadari on putuskon hita ma sijengesan. Lang ninuhurhu manglanggar aturan. Halani paima on pe, adong do riahta na lang sesuai aturan. Mungkin boi do ra hita mangingat, ya, sanggah adong peraturan na baru, na boi gabe calon samas minimal SMA. Ai hudingat do ai. Tapi dob rapat majelis, kita butuh seseorang walaupun tidak memenuhi syarat SMA yang dimaksud. Kita butuh dan dia bisa layak. Akhirni iputuskon hita ibagas riah. Saut ma jadi calon. Ai ma sada. Na paduahon, lang huboto sonari, anggo na baru on peraturan ni GKPS, sahalak samas, anggo pindah, lang boi otomatis samas. Tapi boi iriahkon. Hita manjalo piga-piga samas ninuhurhu, lang adong na otomatis. Tapi iriahkon hita, sariah hita, iangkat hita, itolopi hita, ijalo hita, saut. Mase ihatahon hita sonari, lang adong riah. Boi do, riah do tong. Sonari pe kan riah do on. Ulang be, 6 bulan be hita. 2 bulan oke. Jadi ai do na songon na mangganjal. Mase man anggo sonai, madua hali hanami manabrak aturan. Patolu halihon ma on, ninuhurhu. Hape ibagas riah do ai. Ai ma pangindoanhu. Jadi sahali nari hubani hita haganupan ise pe hita on. Majelis do hita on. Mari kita merendahkan hati kita masing-masing di hadapan Tuhan. Pelayan do hita on. Juak-juak do hita on. Kita adalah pelayan, tidak ada yang tuan, tidak ada yang ngotot-ngototan di sini. Mari kita sama-sama datang kepada Tuhan. Patoru hita uhurta ganup. Anggo bulan 4 ma nini pendetata, ai ma sidearan, ai ma otolopi hita. Ulang be tarik ulur pasal ai, ulang holi songon na ihatahon ni sintua Noah ai. Lang boi hita tarpodom halani ai. Perlu hita sehat, janah malas uhurta. Tarima kasih, tarima kasih. Ya, terima kasih tene. Iya. Sada hal puji Tuhan, domma dear mardalan riahta. Goranni tetap tong riah, goranni hita riah, atap on ma riahta bani rapat majelista tene. Sada malas ni uhur, anggo dong komitmen-komitmen na baru, na ibogei hita riap. Anjaha tonggo pakon pangarapan na sihol na idalankon hita. Jadi prinsip nami ai ma na parlobei, on kan masa transisi. Masa transisi namin ulang namin dong gabe sesuatu na mambaen dong masalah-masalah i tongah-tongah ni kuriata. Jadi domu hujai, aha na dob iriahkon hita, sonon ma ibaen hanami keputusanni tene. Ya, sonon ma keputusanni. Jadi na parlobei, penetapan atau pelantikan pe goranni tetap ilaksanahon bani tanggal 14 Maret. Ijai ma holi iondoskon SK hubanta mengenai penetapan. Na paduahon, domu nakonai, domma ijon pendetata tene, domma ipadas hubanta, aha nakonai hubanta domma ibogei hita. Domu hujai panabalan ilaksanahon hita ma bani bulan April, janah ibaen ma tong pembinaan hubani topik na dob ipadas ni pendetata. Ai ma na parlobei holi tanggal 10 hubani Bapak Pendeta Jaharianson, siap ai topik na tolu topik nokkanai ai, ai ma ipadas ni, ai ma Bapak Pendeta Resortta tene. Na parlobei nokkanai sejarah, na paduahon dukungan, siap ai holi masalah keluarga. Na mangihut, tetap ma idalankon hita pembinaan. Ai ma komitmenta hunjon. Pembinaan lang pitah nasiam na sihol itabalhon, tapi haganup hita mandihuti pembinaan. Na mangihut, hita bertanggung jawab hubani Tuhan, sedo hubani PHMJ, sedo hubani pendeta. Jadi tarima kasih ma, anggo hita masing-masing bertanggung jawab do hita hubani Tuhan. Anjaha na terakhir, komitmen ma hita mandalankon pembinaan na dob iriahkon hita haganup. Ai ma keputusanta, anjaha anggo naha kira-kira, boi ma i, ase iketok hanami, ulang homa salah use, riah nini holi, ase iketok hanami songon na biasa. Naha kira-kira. Boi ma. Boi marsukun. Bapak Pranger, boi marsukun. Ya, silakan. Silakan, Pak Grace. Pak Grace, silakan. Ya, aku kan? Iya. Oh, oke, terima kasih. Au manukun alani pasal pembinaan na domma isepakati nasiam bani rapat na tertulis notulen bani WA majelis. Keputusan nasiam rapat alani lang dihut au kan, lang adong goranku jai. Keputusan nasiam rapat, penetapan materi pembinaan, pembicara, dan waktu pelaksanaan bekerja sama dengan PMJ, Komisi Pembinaan, dan Pendeta Resort. Na laho sukun, naha do bentuk kerja sama nasiam on? Naha do bentuk kerja sama on, menterjemahkan kata kerja sama ijai, menetapkan materi pelaksanaan dan, aha do istilahnya, pembicara untuk pembinaan on. Alani na pasti, alani nini Poranger nongkan ai lang holan na baru, tapi ganup do, berarti dihut ma ijai. Porlu husukun ai ma, naha do bentuk kerja sama on antara pendeta, komisi pembinaan dengan PHMJ. Au lang na laho mangajari, tapi na hutorih nangkin ai, nasiam hanya menyodorkan kepada pendeta. Dan pendeta hanya memilih ikut apa tidak, begitu. Kalau tadi dari penjelasan pendeta ya, tapi perlu kuperjelas hubani nasiam, apalagi nasiam na dihut rapat. Nah, tolong kasih, naha do bentuk kerja sama on. Terima kasih. Ai ma sa. Ya, terima kasih, terima kasih tene. Ya, terima kasih Pak Grace. Jadi na parlobei, hanami i PHMJ manriahkon topik-topik pembinaan. Dob konsi ai ipadas hanami ma topik pembinaan ai hubani komisi pembinaan, anjaha mangindo aha saran ni sidea. Songon ai homa hubani pendeta na dong i kuriata, Pendeta Jaharianson, ipangindo hanami anjaha domma dong ibere saran, siap ai hubani pendeta resortta. Kerja sama artini aha na dob isusun PHMJ, ipadas hubani pendetata, anjaha ibere pendetata masukan, anjaha hita ganup domma mambogei masukan-masukan ai nokkanai ai. Huahkon ai ma balos ni Pak Grace. Iya, jadi ise na holi narasumberni nokkanai domma ipatangkas pendetata. Jadi na penting bahwa on ma lobei isahapkon hita, iputuskon hita, naha kira-kira na dob ipadas hanami nokkanai ai, boi ma ijalo hita atap na dong, misalni na dong perbedaan, paima iketok hanami palu marhitei keputusan ai. Heri ada angkat tangan itu, Bang. Iya, silakan. Bapak Tobi. Tes. Cek. Satu, dua, tes. Ya, lanjut. Masuk, Bang? Masuk. Oke. Terima kasih untuk kesempatannya. Menanggapi dari Bapak Porhanger, keputusan yang dilemparkan ke kita. Kalau masih bisa mengusulkan terkait dengan tadi keputusan kita sebelumnya ada melanggar atau menyalahi aturan mengenai rentang waktu antara SK dan pentahbisan, kalau memang tetap harus minggu ini, kalau memang tetap penyerahan SK atau pembacaan SK minggu ini, otomatis itu yang saya tangkap tetap akan menyalahi aturan. Jadi usul saya, ya sekalian SK pun akan dibacakan pada saat penabalan nanti. Jadi kap April ditabalkan, ya tetap di situ juga SK-nya dibacakan. Itu usulan dari saya. Terima kasih. Iya. Anggo ai nokkan ai domma jelas tene. Jadi adong dua hal. Jadi parlobei adong penetapan SK, penyerahan SK hubani sidea siapa ai holi. Dong dokkon si itabalhon, dong holi SK na khusus tene. Na igoran, ita goran ni, aha ma goran ni ai ta, piagam ta aha ma goran ni na isobut ni pendeta ta ai nokkan ai. Iya. Ai ma huaphon, Pak Tobi. Bang. Iya. Silakan Pak Sintia. Iya, nah pertama, madear ai bahasa sidea domma mamillit samas pakon sintua, ya berarti bereon ma SK. Somal do memang sonai ate deh. Ase ulang gantung. Na paduahon, ya au secara pribadi mangkatahon terima kasih, sangat kita hargai komit daripada Abang Sintua John Sari Haloho. Tarhira fakta integritas ma ai tene. Wah, anggo boi sonai hita haganupan, lang pitah sidea na sihol itabalhon, apakah samas pakon sintua, wah lebih maju ma gereja ta on. Terima kasih ma Bang John Sari, mai bere ham contoh atene. Terima kasih ai ma. Sama-sama Bang, dukung dalam doa. Kita berdoa sama-sama. Pe? Naha. Au otik nari Bang. Baen ham Pak Ika, Bapak Panger. Ini perlu hubanta haganupan. Naha do kedudukan ni keputusan majelis marhitehon ni rapat. Halani bahat nokkan mangkatahon keputusan siam lang dihut au rapat. Dong homa parlobei nokkan ai bahat do namin na ra mangungut-ungut. Tapi udah kita keputuskan sonaha do wibawa ni keputusan majelis on hubanta. Ini perlu dipertegas ini Bang. Apakah memang tidak ada wibawanya? Apakah tidak berlaku untuk semua majelis? Apakah hanya berlaku untuk yang hadir rapat? Ase ulang roh be 4 ari on waktu rapat. Iya kan? Anggo lang berlaku bakku na lang roh, ya nggak usah aja datang rapat supaya bebas kita melakukan apa saja. Nah, ini perlu, ini wibawa kita loh sebagai majelis. Ya. Apakah harga kita, harga rapat kita itu hanya serendah itu gitu? Hanya berlaku untuk ini, ini nggak benar ini, nggak benar itu. Nah, menyalahkan yang sidang gitu. Padahal dia nggak ikut. Justru yang salah itu adalah yang tidak ikut mestinya. Nah, ini jangan berulang lagi seperti ini, Bang. Iya, iya. Menyalahkan keputusan majelis. Menyalahkan yang hadir pada rapat itu. Itu keputusan kalian. Dan bahkan sekali lagi saya tegaskan bahwa tidak ada ini menyalahi. Jangan dibangun opini lah bahwa rapat kita tanggal 18 itu adalah salah. Menurut TTD, TTL, ataupun Juklak itu tidak salah. Udah 3 jam kita membahas itu pada waktu itu. Jadi yang kita buat itu adalah win-win solution karena proses Samas dari periode 2015-2020 ini adalah masa transisi. Makanya disebut Abang John Sari itu adalah karpet merah. Ya kan? Jadi memang tidak ada yang diatur secara tegas di situ. Makanya kita buat aturan. Kalau kita mau rubah berapa lama itu kan hal yang lain. Ya, itu hal lain. Nah, tapi kalau kita menyebut bahwa ini salah, waduh. Hah, ngeri kali dah, Bang. Terima kasih, Bang. Iya, jadi sonon ma i tene Pak Ihaon. Huaphon hita saling menghargai ma kita. Mari kita rendah hati satu dengan yang lain. Anggo domma riah keputusan rapat, roh atap lang, setuju atap lang, anggo domma iputuskon. Iya, kita setujulah. Sebentar dulu Pak Grace, Pak Grace sebentar, belum selesai. Jadi bukan aku tidak menghargai, Bang. Saya hanya bertanya tadi, apa bentuk kerjasama itu? Bukan. Saya menerima hasil rapat itu dan hubakku lang hutentang hasil rapat itu. Dan saya juga sadar saya tidak hadir. Saya hanya bertanya bentuk kerja sama antara pendeta dan komisi pembinaan itu apa? Kenapa saya bertanya? Karena saya tidak ikut rapat. Itu saya bilang tadi. Jadi saya bukan tidak, lang hubakku, lang na lang hubakkuhon. Huanggap do ai keputusanku, na dihut ma au ijai. Ai do ase, cuma ada pertanyaan. Nggak bisa nggak bertanya. Ai lang boi be marsungkun, masih negatif ganup. Halo, terima kasih. Kasih. Nah, panai kan domma ijelaskon hanami. Artinya aha? Na ipadas ni wakil porhangerta, mari kita menghargai riahta do keputusanta. Ya, berbeda pendapat kita memutuskon. Anggo domma iputuskon, dalankon hita. Sekali nari, mari kita bertanggung jawab sama Tuhan bahwa hadir tidak hadir, makanya kita mintalah kalau ada rapat kita hadir, kalau ada sermon kita hadir. Ase haganup kita mambotoh. Bahkan mari kita menghargai secara organisasi na dong i kuriata tene. Halani domma riahta ai keputusanta bahwa bani panorang sermon, anggo dong keputusan, itulah keputusan majelis. Bagi yang tidak hadir halani sesuatu, ia harus ikut dengan keputusan na dong ijai. Ai ma huahapkon sada keputusan, mari kita menghargai aha yang menjadi keputusanta. Ya, naha kira-kira na dob ipadas hanami nangkon ai? Cocok. Ada Mas Untung, ada sampaikan, Mas? Iya, saya pertama-tama minta maaf nanti kalau ada yang, apa namanya, salah. Yang kedua, saya bersyukur karena kita semua sudah menyampaikan apa yang ada di dalam hati kita dalam pertemuan kita sore hari ini. Sehingga semuanya tersampaikan dan semuanya merasa sudah didengar. Sehingga setelah ini menjadi pelajaran. Mari kita saling menghargai, menghormati apa yang sudah disepakati sehingga kesepakatan itu berwibawa sebagai keputusan kita bersama. Yang ketiga, kalau kita sudah mendengar apa yang disampaikan oleh Bapak Sintua Surya sebagai porhanger tadi, keputusan kita mengenai kapan pelaksanaan penabalan itu, maka sekarang mulai malam ini tidak perlu ada yang merasa menang dan tidak perlu ada yang merasa kalah. Ini untuk kebaikan kita bersama, maka kita bersepakat seperti ini. Sehingga tidak ada yang perlu terlalu gembira, ternyata kita benar, dan kemudian menuduh ternyata kita menang, mereka kalah. Kita adalah satu, GKPS Padang Bulan, dengan visi yang sama, dengan tujuan yang sama. Sehat-sehatlah kita semua. Jangan ada yang menderita setelah ini gara-gara kita sore hari ini menyampaikan apa yang di dalam hati kita. Dari saya cuman itu saja, supaya kita semuanya bertumbuh menjadi dewasa, perbedaan tidak ada masalah. Tapi yang jelas yang kita putuskan sore hari ini, mari kita hormati, kita jadikan pelajaran. Tak perlu saling menyalahkan dan kita maju lagi bersama. Itu tutupan dari saya. Makasih, Pak Porhanger. Iya, terima kasih, Pak Joel. Baik, domma da? Naha? Sudah? Ya, silakan. Anggo domma songon ai padas, lang no holi sip holi, salah homa use. Naha nangkon ai keputusan nangkon ai? Penyerahan SK bani tanggal 14 Maret. Na paduahon, panabalan ilaksanahon bulan April. Paima panabalon ilanjutkon ma pembinaan, berarti adong holi opat topik holi na ipadas tene, parlobei hubani Pendeta Jaharianson tanggal 10, na mangihut holi hubani Pendeta Resotta. Siapa ai? Haganup kita bertanggung jawab hubani Naibata. Mari kita komitmen mengikuti pembinaan. Ai janjita do ai da, i lobei ni Tuhan, sedo i lobei ni jolma, sedo hubani PHMJ, lang. I lobei ni Tuhan do hita marjanji. Naha? Boi ma? Silakan, tanganta, silakan. Adong do hita 39 kalak, malas uhur. 39 kalak. Naha? Ya, manambahi porhanger nami. Ya, Benham. Iya, membantu porhanger salinari ase mana tahu hurang tangkas hubanta. Na hutangkap nongkan pandita mangkatahon ijin SK itetapkon, ijai itabalhon. Na hutangkap. Nah, jadi on kan ijalo ma SK tanggal 14, baru penabalan kemudian. Nah, jadi hubanta do on. Ulang holi Alo manangkasi use, anggo au satuju ma songon na itahon ni porhanger ai, ai do mangulaki do use ai, mana tau dong na hurang tangkas hubanta on. Na ija ma ude ni ai. Nah, lang pala isugu sada-sada tene. Iya, silakanlah. Ibagas damai. Sudah? Mungkin tulang porhanger. Iya, Benham, pendeta nami. Mungkin lape seragam pemahaman soal SK-SK nangkin ai. Jadi sampai Bang Noah sampai terakhir on pe dong suku-suku ni soal ai. Kan sonon, isobut hanami nangkin tahapan ni tene. Dob konsi isi format pilihan, gabe sintua do atap syamas, ai kan ipaulak hubani PHMJ. Tontu, ikahua ma on pilihan-pilihan formulir na dob masuk on. Apa mau diapain? Perlu, berarti perlu adong tindakan terhadap formulir yang sudah masuk. Atap adong formulir na lang masuk, kan ra do sonai. Kemungkinan bisa terjadi. Ia lang sihol gabe syamas atap sintua, lang ipaulak ni formulir ai. Maka harus ada juga tindakan untuk itu, baik formulir yang masuk dan formulir yang tidak masuk. Ya. Aha ma tindakanni ai? Dikeluarkanlah sebuah surat ketetapan, surat keputusan tentang penetapan pilihan ni sidea ai. Ya. On si anu bani syamas mamilih si anu sintua. On syamas tetap syamas. On lang adong ipilih haduasi, berarti dia di-SK-kanlah, dia tidak lagi menjadi majelis anggo lang adong pilihanni. Ya. Lalu ai ma holi iangkat menjadi akta atap piagam, ya, piagam ni. Ya. Jadi dua hal berbeda dua itu nih. Jadi piagam itu adalah sebuah akta tahbisan do ai, bukan akta pemilihan. Ya. Lang hasil pemilihan, lang sebuah akta lanjutan dari pilihan-pilihan ai. Ya. Ase ulang salah paham hita soal ai. Jadi lang ijin ibere SK penetapan ai, maningon ilantik ma, itahbiskon ma ija, lang ai artini ai. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Jadi, domma setuju hita da? Tene, ai ma da, riahta da? Ya, jadi anggo songon ai, sah ma, ai ma keputusanta bani bot ni ari on, tarpuji ma Tuhan, tarmulia ma Tuhan, marhite rapanta, boi hita curhat bani bodari on. Sebagai teknis ni holi, naha do holi bani penyerahan SK bani ari Minggu on? Roh do nasiam atap ibasahon gelah holi SK atap dong na mewakili? On ma sukun-sukun. Misalnya songon on, halani ai kan penetapan SK do ai. Ea, naha anggo songon on misalni, iwakilihon humbani sahalak sintua na paling tua, syamas na paling tua misalni, untuk bani tanggal 14 on. Ase ijai domma dong jelas holi, syamas domma gabe idilo ma nasiam sintua na mamilih gabe sintua. Songon aha kira-kira? Teknis ni ma ai. Iwakilhon ma? Iwakilhon ma, Bang, ase marpodas, alo sada mewakili syamas, sada mewakili sintua, tontuhon nasiam bodari on, ase marsiap-siap ia marpakean lengkap. Terima kasih. Ise ma sonari gonai, situaan ma lobei atap simudaan? Si humbani sintua, hita ma mamutuskon. Ase roh holi ari Minggu on mewakili. Siposonan ma. Ise siposonan? Mewakili daboru. Syamas Moris. Syamas Moris. Pak Urel. Ya. Ham ma mewakili sintua tene, Pak Urel. Pak Urel. Syamas Heri do ra siposonan. Iya, sudah, domma iangkat tangan ni Bapak Aurel. Syamas, ise? Mama Pedro, atap Inang Sri Wahyuni, ise ma nasiam? Inang ma sada, inang. Ai ma sada inang ge, Pak Joseph, ise? Iya. Iya. Sri Wahyuni. Inang Sri Wahyuni. Ya da, Inang da, mewakili syamas pakon sintua. Ya, terima kasih ma. Jadi samping ni ai, ari Minggu on dong do homa pelantikan pengurus pemuda na manggantihkon si Riki na dob pindah hu Jakarta tene. Jadi dua ihorjahon hita bani ari Minggu on. Huapkon ai ma tugah-tugah, anggo adong tambahan Pak Dela, paima itutup marhitei doring pakon tonggo hubani pendetata tene. Ya, tambahan. Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Shalom. Bapa inang sonai pakon naposo, tambahan tugah-tugah na parlobei ai ma na martugas bani ari Minggu on, parambilan Bapa Pendeta Pendi Jasman Sinaga, paragenda Bapa Sintua Darman Saragi, partingting PHMJ, siboan doding Bapa Sintua Alfrizon Purba, parmusik Samas Jansa Putra, song leader Krisa Sumbayak, Grace Damanik, Evita Damanik, pakon Iwanko Silalahi. Koordinator ni ai ma Bapa Sintua Serto Sipayung. Kemudian na marimbilan bani kebaktian bahasa Indonesia ai ma Bapa Pendeta Perlindungan Situmorang. Na mangihut ai ma bani patar, iadongkon hita do partonggoan, ihahusutkon bani sektor 5, sektor Jeriko. Jadi adong modifikasi otik bani patar partonggoan, ibaen hita model C, siparambilan bani panorang ai ma Bapa Samas Untung Suseno. Model C. Jadi adong tanya jawab. Jadi teknis ni bani tanya jawab, i-share hanami holi link Zoom, link Zoom hubani hita na sihol manungkun. Jadi boi do ipersiapkon hita sukut-sukuta, ibere hanami link Zoom nangkin. Jadi bani sanggah ambilan, setelah ambilan, manangkasi ambilan, baru adong tanya jawab. Jadi adong komunikasi dua arah bani partonggoanta patar. Ai ma tambahan. Terima kasih. Ya, terima kasih ma. Unmute, Bang. Abang Bapak Christian? Abang? Lang adong, Bang. Ya, terima kasih. Ya, terima kasih, Bang. Bapak Ika? Ya, terima kasih, Pak Ika. Pakon tonggo panutup hubani pendeta. Ya, hita ganupan, paima itutup hita parsermonanta, mandoding hita, tonggor ma jenges ni in, ganup na sauhur in, dodingkon hita. Tonggor ma jenges ni in, ganup na sauhur in, parpambahenan na bujur, ge hata ni pe botul. Parbaga Naibata bani na sauhur da. Iparbaga Naibata bani na sauhur da. Pasu-pasu na ba uhur na sonang. Tarima kasih iulakkon hanami Tuhan, marhitei pangkasomanion-Mu, boi mardalan parsermonan nami. Tambah ma pangarusion nami pasal hata-Mu, janah irik ma homa, tambah ma homa haporsayaon nami pasal hata-Mu, janah ihagoluhkon hanami bani goluh nami siganup ari. Pasu-pasu Ham haganupan parhorja-Mu, na ipake Ham na laho mangidangi, secara khusus bani kebaktian partonggoan sonai age kebaktian Minggu. Lambin martamba-tamba Tuhan malas ni uhur nami, marhitei na ipasada Ham uhur pakon pingkiran nami Tuhan, bani na laho manranggihon horja i tonga-tonga ni kuriaMu. Tongon sadar hanami, lang adong na sempurna ranggian ni jolma. Torus do adong na hurang. Bani na hurang ai, ijai do iajari Ham hanami Tuhan ase marsijaloan, ase saling mendukung, saling menopang satu dengan yang lain. Janah proses ai Tuhan, domma idaihon hanami bani parsahapan pasal haganupan ai. Porsaya hanami haganupan marpingkir na madear, marsura-sura na madear, ase pingkiran uhur na madear ai domma ipasada Ham use Tuhan, usih songon bahan ambilan sibasaon nami. Adong perubahan padan na baru. Haganupan ai Tuhan martujuan hubani hadearon. Ase ai ma Tuhan na bertumbuh torus ibagas hadirion nami, selaku juak-juak na dob ipilih itodoh Ham. Bani haganupan ai Tuhan, tontu hataMu sonai age pambohalan-pambohalan marhitei pembinaan-pembinaan, ai do lambin pamasmaskon hanami, lambin membentuk hanami gabe sahalak parhorja na militan i lobei-lobeiMu. Ase marhitei kehadiran nami Tuhan, haganupan kuria in mandaihon hinamantin hinajenges saor pakon Ham. Ase bani haganupan Tuhan, rencana-rencana kerja GKPS Padang Bulan ibagas sataon on, iondoskon hanami ma hu Bamu. Tarima kasih Bapa, sihol mardomu sirang ma hanami humbani Zoom meeting on, malanjutkon use haganupan aktivitas nami. Sai ondos hu Bamu ma hanami Tuhan, pasu-pasu Ham haganupan horja nami, haganupan keluarga, haganupan niombah pe, sai Ham ma na manramotkon. Marhitei pasu-pasuMu Tuhan na ijalon hanami, boi use hanami gabe panjaliran ni pasu-pasu bani buei halak na mangkaporluhon. Tarima kasih Bapa, porsaya hanami bani ganup parsahapan, sai adong do na hurang dong na lobih. Bani haganupan ai Tuhan, manganju ma Ham bannami ganupan. Salpuhon Ham ma haganupan in Tuhan, ase idop ni uhurMu, pasu-pasuMu, lambin manjalir ibagas pargoluhan nami. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubani susianNi. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Ondos use hubani tulang Pranger. Ya, selamat salom ma hubanta, horas. Iondoskon hanami hubani Bapak Ika sebagai host-ta. Oke, selamat borngin ma hubanta. Salom. Salom. Sampai jumpa.